Siseh, tuzaan hika hin religious and political voice in nan kut kan tlaih hna. Tuzaan hi nizaan ti kan van thlah bantuk in khan nizaan nai tan ah hika hin CB kan unau le nih conference press conference an tuahmi he pehpar in an biachimmi si ah Matupi kahdohnak kong a si ah mah te kha tuzaan ah hin hika hin CNF kan pa a simi Pu Daniel Sakhong he biaruahnak kan van nei lai. I an kan zohtu zong nih khan siaherhnak he share zong van kan bawm cio uh law. Atu zan bia kan i ruah hnga dingmi biahalnak le bialehnak he kan mipi nih theih a herh ngaingaimi a si tiah ka ruah i cucaah cun siaherhnak he mah hihi share van i bawm cio ding in ka hmun in hin kan van sawm hna i dawh tiang van ngai uh law kha CB kan unau le nih an chimmi pawl kha hika hin video clip in ka van tuah i mah kha record a si ruangah keimah nih biahalnak sawsawh lawng in si loin anmah an hmurka te i an chimmi hrimhrim kha mah ka han kan van theih i hika hin CNF lei in kan pa a simi Pu Daniel Sakhong nih khate kha lehnak an kan van neih te lai i a dongh tiang nan kan van zoh cio ding ah hika hmun in hin kan van sawm hna. I kan biahalnak chungah kan van luh deuh hlan ah hika hin Pu Daniel Sakhong na caan na ka pek caah kai lawm. I nangmah lei kap zong in kan biahalnak chung kan van luh hlan te ah intro bantuk in van chim na duhmi a um si ahcun tlawmpal te minute khat hrawnghrang te chimnak van nei ta law cu khawh cun kan biahalnak chungah khan direct in kan van lut colh te lai. Elo, ka lawm tuk timi kha a hmasa ah vun chim ka duh. A bik in nangmah Pu Albik Lian Za Thang na cungah atu bantukin kan Chin miphun chung i kan nu le kan pa le taktak lawngte atu bantukin personal interview kan miphun issue ko na vun tuah na mi vialte kan hmuh tikah na ti ṭha ngaingai hi kan miphun ah nupa taktak lawngte an si timi kha. Cun atu lio caan hi kan miphun ah tuanbia a zungzal in kan i palh ahcun a zungzal in a tang thai ding khi a me set ti si black mark a tang thai kho ding thil si. I kha vialte karlak ah zeitindah kan miphun vialte nih ralrin in kan um herh i atu kan hawikom Chin Brotherhood aa timi kan unau pawl si ah atu kanmah kan dirhmun pawl kong zong fiang deuh in vun chim kan i zuam lai. I cun atu ah keimah hi CNF ah Central Committee member ka si. Cun ramleng ah organization department vialte ah in charge an ka pek. Cu lawng si loin vawlei cung i Khrihfabu vialte, Chin Khrihfabu vialte, religious organization vialte pehtlaihnak ding ah in charge ka si. I kha vialte kha ka tlaih ko bu in tuzan ka chimmi hi kan party aiawh in si lem loin keimah pumpak pakhat individual pumpak in political analysis ka tuahmi kan miphun kong ah analysis ka tuahmi academic ki analysis ti khan kan ruah piak law hi CNF policy nak in academic analysis si timi ti kha rak kan theih piak thiam u timi kha vun chim ka duh i ka lawm ngai ngai cu vial cu si ko lai. Siseh ka lawm si. Atu zan ah hin anmah Chin Brotherhood lei in an chimmi tete kha video zong kha an chimnak ah khan khat lo ding an ti ko natein kan naingainzi kong he a si ruangah khan bia pakhat le pakhat kha van i ruah a haumi kha a si. Cucaah cun mah kha atu chan ahcun zeipaoh kha lettuih practical tein thil a kalmi kha bia kha theih a phu i ngaih a phu caah cu ngaih a phumi a si caah khan an video te kha hika hin ka laknak a si timi te zong kha van chim ta ka duh. Cun an video chungah khan question pasarih a um i an bia chimmi te kha nan ngaih ciami zong a si ko lai. Asinain an bia chimmi te kha an hmurka tein a chuakmi te kha kan ngai ṭhan lai i cu chung in cun zeitindah hika hin Pu Daniel Sakhong nih a hmuh ning a si timi kha lehnak halnak kan van nei lai. Kha kha question pasarih a um. Cu khawh cun tuzan ah ka van mi cu kha question pasarih khawh khan Matupi kahdohnak kong kha map tein kan van langhter lai mah te kha a tawifiannak khawh chungin nang kan van chimh lai. Cu khawh cun kha pin lei ah khan a caan um ko si cun atu Chin Brotherhood lei nih hin AA hi hin kum sarih hrawng ramchung um dingin hin agreement an tuah timi zong hi ka theih. Caah mah cucu a si maw si lo timi zong kan hal lai. Cun ICNCC kong zong tlawmpal te bia ka theihmi kong kan hal lai. Cu khawh cun atu bantukin unau chinchin atu bantukin kan thil a can tikah hin mah hriamnam in hin hriamnam i dohnak in hin teinak taktak hi kan ser kho lai maw? Daihnak taktak kan ser kho lai maw? A donghnak ahcun peace hi a hau lai tiah na ruat maw? Ti bantuk zong kha a donghnak ah donghnak lei kap ah kan van hal te lai i cuti si ahcun hika hin anmah an bia တိုက်ပွဲစတာကဟိုမတူပီမြို့ပေါ်ကောခလာရ140ဒီဗျူဟာကုန်းခမရ304အကုန်လုံးကိုတပြိုင်နက်ထိုးစစ်ဆင်ခဲ့တာပါဟိုလိုင်းပေါ်မှာပြတ်နေတလို့ဟို CC နဲ့ CNF က140ကိုထိုးညီနောင်က304ကိုထိုးမယ်ဆိုတော့ဒီကနူးသဘောတူချက်လည်းမရှိခဲ့ပါဘူး ပါတယ်ကျွန်တော်တို့အစည်းအဝေးတော့လုပ်ပါတယ်ဒီချင်းညီနောင်စစ်စင်ရေးအနေနဲ့မတပီမြို့ဒီနှစ်ဖက်နှစ်ချက်မှာရှိတဲ့အာစစ်ကောင်စီကိုတိုက်ခိုက်ဖို့ကျွန်တော်တို့ဆွေးနွေးမှုတော့လုပ်ခဲ့ပါတယ်ဒါပေမဲ့ဒီတပ်မနဲ့တာဝန်ရှိသူတွေကလည်းဒါကျွန်တော်တို့လောလောဆယ်အာချင်းညီနောင်စစ်စင်ရေးမှာတော့ဒါသူတို့လည်းချင်းလင်းကောင်စီအနေနဲ့တွားနေတယ်ဆိုတော့ချင်းညီနောင်မှာသူတို့မပါတဲ့အဖွဲ့အစည်းအနေနဲ့ကတော့ချင်းညီနောင်ရဲ့ operation အနေနဲ့မသွားနိုင်သေးဘူးဆိုတော့အာဆွေးနွေးချက်လောက်ပဲရှိပါတယ်ကျွန်တော်တို့အစည်းအဝေးမှတ်တမ်းကစဟိုသဘောတူညီပြီးတော့မှဒီလိုလုပ်ရအောင်ဆိုပြီးတော့မှစူးစီးထားတဲ့ဟိုမှတ်တမ်းတွေဆိုတော့လိုမျိုးဆုံးဖြတ်ချက်တွေတော့မရှိပါဘူးအဲ့ဒါသူတို့ကဒါမပါဝင်နိုင်သေးဘူးဆိုတဲ့ဟာမျိုးပဲရှိပါတယ်ပေါ့အဲ့လိုမျိုးဒီ304ဖက်ကိုကျွန်တော်တို့ Okay, atu nai ah khan a pakhatnak ah khan hika hin CB kan unau lei kap in ṭuanvo ngeitu hna nih an van chimmi ah khan Yomang le kan bawi uk nih bawi uk a si ko rua dah ka ti ka van palh lo ahcun an chimmi ah Yomang nih a chimnak ah khan cun CNF CNA he bia i ruahnak kan nei bal lo ti si atu dohnak kong he pehpar in cun hika hin Matupi B1 i nawlngeitu biachimtu nih a van chimnak ah khan cun biaruahnak cu kan nei ko asinatein CC lei upa lei hna nih an senh hna lo ti deuh khan a van chim. Cu ruangah cun mah hihi CC lei hnatlaknak lo in cun kan tuah kho lo ti bantukin an ti ti kha a si. Cucaah cun hi he hin pehpar in hin CNA CNF a si ah anmah B1 B2 an si ah biaruahnak hi hi kahdohnak a si hlan te ah hin official tein biaruahnak hi an ngei maw ngei lo timi te kha a pakhatnak ah nang van kan let ding in kan van sawm. Hello. A map te kha a vun lang khawh chia cun a ṭha ngai hnga. Ki mi pi kan i fiannak ding ah. An map maw? Oh, a vun lang kho hnga ma Matupi map kha. Okay, an map an an map kha se ka van langhter pah la maw? Zeicahtiah zapi kan i fiannak ding caah khi aw mah hi si. Hika i a cung i Khalai ah Tungya Le timi khi tlangbo cungah ummi si. Khalai ah Tungya Le timi hi kanmah Kawl holh a thei lomi ca zongah battalion 304 tinak si. I kan Chinram ah hin Kawl ralkap battalion 14 um i operation an tuah i mah chungah hin Matupi le Hakha hin battalion tampi kan chiah. Zeicah a biapi bikmi si caah hin. Hakha khin Khalaya siseh nga le hni chocho zanhi le pakul le paruk Matupi ah hin 304 le 140 hi si. I Matupi hi khika a cunglei tlang i tlangbo khi mah khi tlangbo si Kesi tlang si Kesi tlang a thlang deuh ah atu i 304 umnak khi Hakha khi siseh Rungtlang bantuk khi si. Bawl tlang an ti anmah Matu nih mu. Bawl tlang si mah kha hlan ah kan Chinram ah vailamtung a ngan bik an rak phun i i Tan Sui nih a rak phiuter hna, a rak chilter hna i atu ralkap sakhan an sernak kha si. Cun mah kha a map nan fian lo le Matupi khua a phan bal lomi nih nan mitthlam nan cuanter thiam lo ahcun kan chimmi khi nan lungtliang kho lai lo. Se avan I hika i maka i a rami khi Mindat lei in rak ratnak si tiva khi Lemro tiva si. Cun khika khin aa ve i atu maka i a pummi pahnih a semmi na tuahnak hi khi maka lei kap hi khua hi Phaneng khua si. Phaneng khua le Matupi hi mengli lawng ah hla. Cun mah Phaneng khua le hika a semmi hi Khalaya Ṭaya Le Se timi hi battalion 140 140 tinak si. I mah 140 le 304 hi Matupi ah ummi si. I vei ah ralkap hmanmi terminology, military term terminology, sitat a khaw i ma hin tamha timi hi a nganpi khi si. Tamha. Mah kha Kawl Mirang holh in brigade ti si. Mah tamha tangah khan battalion ti si, Kawl holh cun tajin ti si. I Matu CDF hi brigade pahnih an um. Brigade 1 le 2 an si. Brigade 1 a tang ah hin battalion pakhat le panga an um. I brigade pahnih tamhan hnih a tang ah hin battalion 2, 3, 4, 6 battalion pali an um. I vei hi brigade pakhat tamha ti hi a ummi hi atu Matupi Myopaw khuachung i Matu taktak khi an si. I battalion 1 i an commander pa a min zong hi Matu phun taktak Batu Batu si a min hi. Cun vei hi battalion 5 i commander pa min hi William ti si. I vei hi Tam Mahan hi Tajim Hu cu John si interview zong ah khan Vaurong zong ah khan rak ṭhu i kan hmuh dihmi khi si. I atu i an chimmi i Brotherhood pawl i an chimmi Trinsa Sinlim puai tuah timi cu a rannak in hi khi si cangka Trinsa Sinlim puai an tuah cu a press release an tuah i politically cun advantage lak an duh caah khi khatalin an thiam ti zong si. I anmah kha an bia kan thei hmasa caah khan anmah bia kha mipi nih zum a fawi te. Kha an chimmi kha a si lo. I Vaurong ah Trump Mahan hi di commander pa John nih a chimmi kha tha tein kan fiang ko. Anmah Matu battalion pahnih ah khan battalion Trump ha ti kha Brotherhood he kan i fawt an ti cang ka khan a dang tajim pali nih khan battalion pali nih khan an duh lo. An duh lo tikah khakha Chinland government, Chinland Council, Chinland Army tangah CNF he tha tein Trump han hi khan Trump ha ti kha tu i i le Brotherhood pawl he an i fon tikah anmah zong nih tuk an tim, kanmah zong nih tuan te khan tuk kan rak tim. I anmah matu hrim ko operation anmah matu le matu kan thu ti khuachung khualai anmah myo paw pawl kha 304 kha tuk ding ah an hna tla. Atu ngaleng lei khuate le ummi kha atu i battalion 140 140 he khan atu i battalion pahnih CDF Matupi battalion pahnih aa neih te cu. I anmah an commander pakhat CNF he mara i kan i ton lio khan a chimmi cu Kan aw zong khi kan i theih ti, kan i hauh peng ti. I ma tuk an i neihmi khi si. I mah ti khan ṭha te an i chim ciami khi si. Vaurawng zong ah khan battalion commander pa nih khan a chim cang mi si. Kha kha an vun tuk tikah kannih nih kan tuk lai kan ti. Annih nih khan an vun tu hmasa 304 kha. I kanmah nih kan tuk lai an vun ti tikah khan khuami pawl phaneng khuami pawl kha an i hliam sual lai an ti an chuahter hna. Kha an chuahter hna tikah a chuak kho lomi tar pariat kha an um. Mah pawl kha kan driver pa kha va la an ti. I va la an ti kha kha a va lak tik hna khan an rak tlaih. I an ka lak hna lai tinak inn ah khan an rak um lo tar pawl kha. Kha kha a si. Cun anmah kha kan nih kan kah cang lai kan ti tikah khan kan va kal tikah khan anmah nih an rak kan kah hmasa. I an rak kan kah hmasa tikah a kan kapmi kha kan nih nih kha tein 140 kha kanmah kah ding i an rak ti cangmi si caah Matupi battalion hi nih khan an i le one kha an i tiammi si caah kanmah CNA le Chinland ralkap vialte nih khan an vun kul tikah khan an rak kah hna. An rak kah hna tikah khan anmah an ruahnak ah Kawl ralkap an si rua tiin an ruah. An vun kah ve ti hna an thi. An thi minung pahnih an thi. Mah an thimi zong kha an thi tiang an ruak an hmuh tiang kha Kawl ralkap an si rua tiin an ruah. Zeicahtiah an i tiam ning khan an rak tuah ti lo. Anmah nih khan an rak chawhkan hna i rak tuk ṭhathiam kan duh. Zeicahtiah cun hi bantuk kan operation ah hin mah brotherhood pawl nih hin khi thawng hmuh an kan tuahmi an kan khammi hi a rak tam ngai cang. Ah Tonzang kha an kai i Tonzang le Cikha an lak khawh khan ṭha tein drone he plan Tidim lak ding kha plan um dih cang. Tonzang hmang kha an lak khawh si ahcun Tidim kha cu fawi tein lak khawh ding kha si. Kha kan plan kha kanmah le kanmah lawng te kan si. Tidim Falam Hakha khi matu kanmah lawng te kan si. Kan plan hi pakhat le pakhat i theihpiak a fawi ngai cu. Kan cawlcangh hi theih khawh si ko. Khakha Tidim kha la kho hna hlah seh tiin anmah nih Kawl ralkap kha an va an va vei hna i an va luh hnawh hna i kha inn tu khan rak khang. I anmah le anmah khan i pi le. Cun Falam zong hi kan kah lai an tinak kha rak sau ngai. Asinain anmah CNDF pawl nih an kan thlauh peng. I kha vialte kha atu zong Matupi zong cu kan kal lai kanmah kan lut lai kan ti cang a karlak kan rak lut. Mah ca cun khi atu i kan tuahnak papoh ah hin anmah tu kha donkhamtu an rak si peng timi kha vun chim kan duh. Cun an i tiam ning in kam ha ṭi le atu i AA pawl brotherhood pawl nih khan an tuah lo. Hi mah ca cu atu i Taninsa Sinlim an chimmi kha pakhat hmanh si lo. Mah kha anmah aa nak in politicize an tuahmi si timi kha kan mipi vialte nih thei u law. Khi kha bantuk press press release press conference an tuah tikah politically in chikkhat advantage in a hmanmi kha ṭha tein a vun lang ṭhan ko timi kha kan zapi te thei u sih. Cun ve ah hi bantuk ah hin atu bantuk ah hin a hmaan ma hmaan lo timi hi hi a fian hlan ah decision chia lo ding ma cun atu i kan chimmi vialte zong hi a hmiam hmaanmi kan chimmi vialte zong hi rak kan share piak u rak chim ṭhan u ma cu kan a luatmi ram democracy ram ah kan um tikah kan i lawmh biknak cu freedom of expression ca in kan duhnak ṭial khawh kan duhnak chim khawh si. Atu CNF le Chinland government a bawmmi vialte zong nih phaisa thawh lawng khi kan rian si lo. Zeidah kan duh, zeidah hmaanmi si, zeidah hmaan lomi si ti kan Facebook ah fawi tein kan share khawh, kan ṭial khawh lo hmanh kan share khawh cu. Se se. Khakha raltuk kan bawmhmi si, raltuk kan i telmi si. Thlacam lo nga lo, chim lo nga lo. Kan idea te kha expression tuah chih usih law a hmaan te a hmaanmi hi langhter usih law timi kha vun chim ka duh e ka lawm. Se se ṭha tuk. Se atu bantukin Facebook tete in kan ṭialmi si ah kan share mi si ah mah khakha express kan tuahmi si raltuknak pakhat a si thil dik thil hmaan zeidah a si timi hngalh deuhnak kha a si. Cucaah cun hika a zohtu nih khan atu i kan van ruah kan van ruah hnga dingmi hi a pakhatnak biahalnak lawng seh i share khan van kan bawm cio la biapi timi kha Mah khakha CB lei hi kamkhat lei ahcun an strategy zong a ṭha ngai. Zeitindah DVD he zong khan pehtlaihnak an rak neih khawh ti zong kha vei khua an ka ruah ter ngai. Mizoram zong ah khan ka theihmi cu Chinland Council CNA Army nakin hin CB hi an thil tinak hi Mizoram zong nih hin an theih deuh ti in ka theih hoi. Cu zong cu media in hin an phianh kho deuh ruangah a si rua. Le mai hi strategy pakhat zong a si ve. Vei hi na bia ka vun in let colh ko ning law. Media timi hi a si a man thiammi cu tuchan ah cu media hman thiam cu kan hau taktak. Hi modern technology kan thiam lo ahcun khi vawlei chan ti luan kan roi lo ahcun khi kan ṭawlhan hi zong hi kan dothlennak zong hi kan hlawhtling taktak ding khi si lo. Asinain atu Kawl holh i media tam deuh nih anmah kha an cover hna i Chinland Council le Chinland Government CNF an kan cover duh lomi hi kanmah kan der ruangah kan si lo. Anmah nih Kawl media cheukhat nih an zapi te si lo. Anmah kha promote tu an duh hna. Atu kan dothlennak ah tahchunhnak ah Chinland Constitution 2023 bantuk kha Burma ram chung Chinese ta vialte ṭha te a ṭial khomi an um lo. Karenni lawng khan si. Hi Karenni kha annih cu constitution hmanh an ti ngam lo, charter ti lawng an ti. Kannih cu 1998 in ko kan rak ṭial cang cu. Draft voi nga kan tuah. Dr. Vum Sum te pawl, Dr. Za Hlei Thang te pawl, an dam lio mu Pu Mang Bur te pawl kan pa le pawl. I kha khan Pu Mang Tling te pawl an rak thok cangmi kha si. Atu a donghnak bik ah 2023 December thla lawng ah approve kan tuah khawh. Kha bantuk kha Burma ram ah a ngeimi kan um lo, Chinmi lawng kan ngei. Cun Chinland government timi hi khi Kawl nih pressure tam tuk lai tiah cheukhat cu a ngamh hmanh an ngam lo. Government kan i ti. Karenni zong nih khan an i ti, Kachin kha KP an i ti. Kanmah bantukin advance i ummi khan um lo politically. Khakha Kawl media cheukhat, Kawl politician cheukhat Kawl nih an theih tikah kanmah kha thlak duh ding ah kanmah kan domi, kanmah khi politically in khi aa khat lomi, idea aa khat lomi pawl kha promote an tuah hna. Khi game an play ko cu, khi power balance an kan tuah duh khi an duh ko cu. I ma ca cun kanmah kha zeitin hmanh interview an kan tuah lai lo. Kanmah kan domi paoh khi interview an tuah lai. Kachin zong khi KIO pawl zong khi RFA nih interview tuah hna lai lo. Cun Irrawaddy a vun chim chin lo ah Irrawaddy kha atu Kawl ABSDF siangngakchia hlun Thun Aung Kyaw a va kal cu. Burma ram democracy a federal te a rak aumi pa si. Kawlram pumpuluk siangngakchia te a rak hruaimi ABSDF siangngakchia hruaitu rak si. Kha pa nih khan CNF camp pawng ah ra i kanmah he interview tuah i zeidah na si ti zong kha pumpak zong aa theimi kan si. Keimah pumpak cu si lo. Kan u le kan pu le a kan lanh tak i a va kal i Mindat ah Thang Chom Pe Pu Thang Chom Pe interview tuah cu ah nan tuahmi a hmaan taktak ti kha kha zei nih dah cover Error nih cover kha bantuk ah khan khi kanmah khan kan tlang ngaingai. Mah cun kanmah kan der bia kha si loin Kawl kha i kanmah kan dirhmun i cheukhat Kawl nih hin anmah he i an lung chung te khin Kawl khi a cheukhat pawl cu kanmah anmah bantukin government kan dir ve, constitution kan dir ve mi an i lawm bak lo cu. I mah cun indirect in thlak kan kan duh caah a si. Brotherhood pawl hi an thiam tuk ruang an ṭhawn tuk ruang ah si lo. Kawl pawl nih an vun kawl mi hna tu kha si. Siseh, siseh. Cuti si ahcun si next question ah khan an biachimnak ah khan kan van kal ṭhan lai i kan van ngai ṭhan hna lai. ထိုးစစ်ပြင်းထန်ဆင်တဲ့အချိန်မှာစစ်ကောင်စီဘက်ကလည်းလေကြောင်းဝေဟင်တွေလည်းသုံးတယ်ပြီးတော့မှမြေပြင်အားအလုံးအင်းလက်နက်ကြီးတွေနဲ့လည်းပစ်နေတော့304မှာထိုးစစ်တော်တော်ပြင်းနေတဲ့ဟာကိုထိုးစစ်အရှိန်လျှော့ချဖို့ကောလေကြောင်းတိုက်ခိုက်မှုတွေအားလုံးကိုလည်းလျော့ကျသွားအောင်ဆိုပြီးတော့မှကျွန်တော်တို့ဒီတပ်မဟာနှင်းတဲ့ CC ဘက်ကိုကျွန်တော်တို့ပစ်ပေးပါဆိုပြီးတော့မှကျွန်တော်တို့တပ်မဟာမှုကိုတိုင်အကြောင်းကြားတာမျိုးရှိပါတယ်ဒါပေမဲ့ချင်းလင်းကောင်စီဘက်နဲ့ CNA ဘက်ကနေတော်လကောင်တပ်မဟာဘက်ကတော်လကောင်ဘာမှဒီစခန်းနာထိကတ်တာမျိုးပဲဖြစ်ဖြစ်ပစ်တာမျိုးဖြစ်ဖြစ်မလုပ်ခဲ့ပါဘူးစစ်ကောင်စီရဲ့ Okay, atu ah khan An van chimmi cu a van chimmi cu zeidah si ti si ahcun bawmhnak kan hal hna ti a si. Asinain kha bantuk zong ah khan zeihmanh CC lei in a si ah army CC army lei zong in bawmhnak te pawl zong zeihmanh kan hmu lo timi kha a van chimmi kha si. Kha bantuk bawmhnak kha teh an i hal hna maw? Zei ruangah dah nan bawmh hna lo? A chimmi ah khan a bia aa vun i kal cawlmi cu ti. Zeidah aa vun i kal cawl ti cun khi kanmah nih a pahnih lak kan tim an ti cu mu. Mah cun an kan vanlawng in bom an kan thlak lio ah va kap ve cang kan ti hna, kan kahpi hna kan ti hna ti kha mu. I mah kha an i tiammi cu tia le se le tia le se zal som li kha kanmah kah ding an i timmi atu i Trump mahan hin tazim hu pa chimmi hman mi kha a fiang col cu. I mah ka kha kan rak kah kho rih lomi hna kha zeicahtiah kan kah kho rih hna lo. Kanmah lak in raltuk timi cu rannak in bawlung chuih bantuk kha va tli lo va dawi ti bantuk kha si lo. Kan nih kha kan rat tikah khi atu Kalaymyo KKG te hna CDF Khampat ti bantuk CDF Hualngo ram lam hla papi nan ra cu. I kha bantuk phun furpi lio na si fawn tikah kanmah kan i man hlan rih lo si ca kan lo si caah khan kha kan kah ko rih lomi si. I mah kha tuan deuh in ka kan i tim timi an thei ko cu. Ka zei pi ku ba ka ti khi mah kha an chimmi sino ngi ngum um lo ning kha mu. I kha bantuk kha si. Dei kap kan i tim ve ko tuan te an rak thei cia mi si ko. I kan kap pi khawh lomi hna kha kanmah lei relrem rak um lo ca si ko. I kanmah hi atu i fil ah ṭha tein ral tumi kan si ve lo tikah khi kai i fil i ral a tumi pawl kan pu le pawl mah ka i an report pek chinnak lawng te kha kan chim i si. I a fiang te cun khi kan chimmi zakhat zakhat khi a te se mi pi a te se cu si lo sina generally atu ka chimmi cu a hmanmi bak si. Se kan alawm. Cuti si ahcun next ah kan van kal ṭhan lai i a chimmi. စခန်းနားကိုကပ်နေတဲ့ဒီချင်းညီနောင်တပ်ဖွဲ့တွေရဲ့နေရာကိုည6နာရီလောက်မှာဒီအမည်မသိကားတစ်စီးပေါ့လေဝင်လာလို့ကျွန်တော်တို့တားခဲ့တယ်။အဲ့ဒီတားပြီးတော့မှအဲ့ဒီထဲကလူကိုကျွန်တော်တို့စစ်ရေးအရမေးမြန်းဒါမျိုးလုပ်ပါတယ်။ဘာလို့ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့စစ်ရေးပြင်းထန်နေတဲ့အချိန်လည်းဖြစ်တယ်။ပြီးတော့မှဒီလုံးဝလုံခြုံရေးအရအလင်းငိုက်ဟိုမမိအောင်ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ဟိုလုံခြုံရေးယူရတဲ့အချိန်ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ကျွန်တော်တို့ထိန်းသိမ်းထားတယ်မနက်ဖြန်မှာပဲဖြစ်ကျွန်တော်တို့ချင်းချင်းစကားပြောပြီးတော့မှပြန်ထွက်ဖို့ရှိပါတယ်ဆိုရကိုပြောတယ်ဒါပေမဲ့18ရက်နေ့မှာမထင်မှတ်ပဲနဲ့ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့လည်းလုံးဝမတွေးထားခဲ့ဘူးအကုန်လုံးကတော်လိုင်းသမားချင်းချင်းစစ်ကောင်စီကိုပဲပြစ်မယ်ထင်ထားတာအေးဆေးနေနေနဲ့ကျွန်တော်တို့ CNA ဥဆောင်တဲ့အဖွဲ့ကနေကျွန်တော်တို့ကိုလာပစ်သွားပါတယ်ဆိုတော့သူတို့အဓိကအကြောင်းပြချက်ကတော့ Khaka zawn ah khan a van chimmi cu kha kan ralkap pa an van tlaihnak kong kha van chimmi si i kan ralkap pa kha hmai ah motor a va mawng i an tlaih. Kha an tlaih khawh khan bia kha phunphun an ruah an chim i cun khaka khan kan naupa walkie talkie he khan sarua mah khan CC lei kha army kha kan chawnh hna ti ṭha tein kan chawnh ko hna le mah khan sanatein tluang tein hlah maw an ra lai ti kan ruah lio ah ruah lo pi in kanmah tu kha an kan rak kah ti kha a si. Cucucu zeitindah thil a sining tak a si? Zei ruangah dah khattelei le khattelei bia ṭha tein i ruah komi zei ruangah dah CC lei nih an kah khawh ning hna a si? Zei bantuk dah karlak ah hlu uatchet zei bantuk dah hngalh lomi bia i theih khawh lomi mu i theihthiam lomi zeidah i zumh lonak a um bia te phone in an i chawnh tikah khan ṭha tein bia chawnhnak hna zong cu an nei maw nei lo dah timi te kha van hal chap kan van duh. Atu ka chim cia bantuk khan atu i ka chim cia mi khan aa tel. I vei ah khan an vun tlaih lio ah khan khi zan ah khan anmah Kawl ralkap nih an tlaih ti bak khin kan rak ruah tuan deuh cu mu. I field report ya in mu. I mah ca cun atu bantuk phun i kanmah le kanmah Ralkap nih Kawl ralkap nih an tlaih ti nan ruahnak hna he khaka zawn kha anmah ne ah a si lo ruangah an um lai ti nan ruah lo ruangah ma si? Si mah kha ṭha tein an rak i chim cangmi si. Ṭamha ti tajim hu le ṭamha hi tajim hu ṭha tein an rak i chim cangmi si. I ma si tikah khan kanmah ma khan an ra lai, kanmah kuing chungah kan i kap lai kan ti cu mu, kanmah kuing chung i ral he kan i veinak chungah khan an rat tikah khan anmah an um lai tikah hohmanh nih an rak ruat lo. Okay. Se အာကျွန်တော်တို့လူကိုကျွန်တော်တို့ရဲ့ကားသမားကိုခင်ဗျားတို့အာပြစ်တတ်သွားလို့ဆိုတဲ့ပုံစံမျိုးနဲ့သူတို့ကဇက်ထွင်ပြီးတော့လှုပ်လိုက်တာအာကျွန်တော်တို့ဘက်ကစတင်တဲ့စစ်ပွဲမဟုတ်ဘူးဆိုတော့ဒီမတရားသောစစ်ဖြစ်တယ်ပေါ့လေ ကျင်တွေအကုန်လုံးအကြအဆုံးများစွာခက်ခဲပင်ပန်းစွာနဲ့တင်ယူလိုက်ပါတယ်အခုလက်ရှိမှာကျင်တွေမှာအေးအေးတပ်ဖွဲ့ဝင်တယောက်မှမရှိပါဘူးကျင်တွေမြို့ကိုအေးတပ်ဖွဲ့ဝင် run နေတာတော့လကောင်းအုပ်စိုးနေတာထိန်းချုပ်နေတာတယောက်မှမရှိပါဘူးဒေသခံအဖွဲ့တွေဒါလေစီကမ်ပလက် CDF ကမ်ပလက်ကအဖွဲ့တွေဒါလည်းအဲ့ဒါမှာနေတာဖြစ်ပါတယ် Okay, khaka zong nan chimmi ah khan an van chimmi cu se kan van theih cio cang ko na tiin hikan biahalnak bantuk in ka van chim ka van hal duhmi cu hika in Matu lei i ṭuanvo neitu nih a van chimmi kha CC lei i an i phisinnak cu kan ralkap kha an tlaih an thah tiin an ruah ruangah an kan kahnak a si timi kha a van chim. Cu khua cun hika hin Salai Yaw Mang nih hin a van chimmi hika zawn an ka telh lomi ah zeirah narrative bantuk in phundang in an kan ruah CC lei Chin miphun a si ah CC lei nih phundang in an kan ruah timi zawn te a chimmi pakhat hika ka telh lomi cu AA he an i ṭui tikah khan phundang in an kan ruah timi te kha a telh chihmi a si. Cu ve bantukin atu nai hika i a van chimmi zawn ah khan cun Chindwin ṭaihnak zong ah siseh AA nih an kan ṭaihpi ko nain asinain teinak hmuh hnu ah khan cun anmah Mindat Kanpalet a ti maw anmah tu nih khan ne ah an van lak ṭhan i anmah tu nih khan khaka hmun te kha an uk ko a ti. A chim duhmi cu AA hi zumh lo ding an um lo. AA nih an tuk cianak te zong kha an kal tak ko timi te kha zumh lo ding an um lo a ti duhnak kha a si. I hi nan hi an kan kah timi zawn kha atu nai zong na chim cang ko nain an kan kah nak a ruang cu kan ralkap pa he an thah tiin an ruah ruangah tiin an kan kahmi a si timi kha an van chimmi a si. An pahnih in bia chimmi zawn ah khan zeitindah leh ding na van ngei lai maw? Ka kha cu field i a ummi nih a te se ka hnu ah vun let te hna selaw te. Atu cu maka field lei kha zeihmanh report kan ngei kho lo. Cun kha trin sa sin lim bu hi kan mah zong nih a fiang deuh in kan tuah te lai. I Pu Ṭhen nih ṭha tein tuah te lai. I atu i kan chimmi hi political analysis mu atu i an tuahmi nainganzi tungtat che kha si caah khan khi official si lo nainganzi tungtat che. Cinruai kong hi kan thei lo. Keimah pumpak in ka thei lo. I anmah i hi zeitindah an va tuah timi hi. Asinain mahamei tuah tikah an tuahmi a characteristic le a phung hrim khi khi aa hmia lo. Mahamei style si lo. Tahchunhnak ah tuanbia kan hmuh balmi kan mitthlam ah a fian khawhnak ding caah Bu Chaw Aung San nih Mirang doh duh tikah Japan ram ah va kal. Japan he an i phone. Mirang an rak doh. Japan cu mah lio cu a ṭhawng tuk cu. Singapore te hna hin atu i Mirang le vei pawl Australia tazin pawl hi thong ruk bak zing khat dah tlaih hna. Atu Thailand te hna. Khat tluk a ṭhawngmi a si ko na khan Burma ram chung an rak phanh ahcun Bu Chaw Aung San kha zeidah an pek? Bu Cho Major General an pek cu. Bu Cho timi khi Ni Win te nih an pekmi si lo, amah te aa pekmi si lo, Japan nih an he je bu tung ce an hnu an rak pekmi si cu. I sisinzi vialte kha Aung San ṭha te a lung a tlin hnu lawng an sui ter. Burma ram chung zeidah nan tuah lai code of conduct vialte amah nih tuahpi hna. U Chaw Aung San cu mah le cu kum zat a si, kum 30 hmanh tling lo cu. A thi lio 30 le kum thum lawng si cu. Khakha Japan vawlei cung ka uk lai aa timi Mahamei hmanh nih Mahamei a tuah tikah khatluk khan mutual respect pakhat le pakhat upatnak pek. Atu nainganzi tungtam hmuh si caah AA le Matupi Brotherhood pawl kha mipi ca rianṭuan cu kan si. Atu i a ummi ralbawi vialte hi CJDC ah meeting an tuah lio ah khin observer in an meeting chungah pumpak in ṭha te ka kai. Bia an chim lio ah khi Camp Victoria 2023 maw 2 maw January thla hrawng khan kan um ṭi peng ko cu. Zan zong ah rawl kan ei ṭi, ti kan ding ṭi. Kha bantuk a pumpak ah a theimi lawng te kan si. Asinain kha bantuk Hruaitu kan miphun ah PDF Zoland, CNDF hruaitu pawl, cun atu i Mindat hruaitu Pu Than Khe te pawl, Peter Thang te pawl kan um ti dih cu. Kha bantuk phun khan an komh hna lai ti ka ruat bak lo. Zeicahdah an komh hna lai ti ka ruat lo cu khi bochan awk tlak ding in leader bantuk bang ka ruah hna. Asinain khami kan unau pawl nih khami global khami organization ti si lo ti. June thla ni riat ah ni li ah sorry statement an chuah. AA nih zeitluk in dah kan miphun an kan hrem timi human right violation vialte an chuah. A nawl tein an nawl hna. An cachuahmi hmanh thangpi an chuah ngam lo. A nawl te khin kan in nawl hna an ti. Zeicah an ṭih hna cu. Khami kan unau pawl nih an kan thah lai ti an phang. Khakha field ah research zong an tuah lo. Zeitin dah kan um i zeitin dah kan i chim ti zong kan ti bak lo. An i chim a chim lo. Kan thei lo. Asinain statement an chuah tikah thla ni riat ah statement an chuah Brotherhood pawl nih. An statement ah a ling a ngia in an chimmi si. CNF le a pawngpa mi hi bantuk um bak lo. Cu bantuk in kan i vei i kan i hlat i kan i chim i khati an chimmi kha cu a si lo ti bantuk ṭha tein chim hna selaw mipi kan i cen hnga cu aho paoh kan i cen lai. Keimah zong cu mipi ka si, kanmah cio zong kha mipi kan si. Ramleng ummi vialte zong. Kha statement a chuahmi ah khan pastor pawl zong an i tel, upa zong an i tel. Pastor nih cun li an chim lo cu. Pastor li an chim lo. Kan zumhmi hna pastor an si. Ṭha te an tuarnak vialte kha caan chuah. Kha ah khan kan concernnak, kan siaherhnak, Palewa kan unau, an concernnak pakhat hmanh um lo. Condemn an tuah hna. AA le an ṭah. An statement an chuah tikah an mitthlam ah a cuang ding cu zeidah si? AA an lung zeitin dah kan cawn hna lai ti si cu. Khakha miphun pakhat i kusa a pio hnga ding khongsong pakhat le pakhat an i dilnak ding statement a si bak lo. Anmah pawlam pha in chuahmi statement si. Atu nai bu example tampi pek ding ka ngei Bu Chaw Aung San le Japan pawl. Bu Chaw Aung San fa mi Kawlram ma lio Bu Chaw Aung San te pawl cu ngai te cun Kawl a domi a phoi sian tam tuk. Bu Chaw Aung San te a phoi ka je bo tung che minung tlawm te lawng an si. Sinan Japan vawlei cung uk kho ding ah timmi Asia vialte a tei lai tiah timmi a tei zong vun tei cuahmah mi he an i deal tikah level pakhat in maha mutual respect pakhat hmanh cun atu an vun tuk tikah zeidah cang an tuk khawh hna hnu le an lak khawh hnu battalion 304 an lak khawh hnu i an thil tuahmi aa dang tuk i i pu kha mah ca cun an lungdong i a cheukhat pawl kan sin an ra an rak tli pahra leng an rak tli tuan deuh ah pahnih an rak tli anmah e zong cu khi kan tlaihmi hna zong cu A kha bantuk kha khi zei si ne pawl an ra Japan hmanh nih mah ti khan tuah lo. Kawlram cu uk aa tim cu Japan cu Asia uk lai ti cu. Atu zeitin dah ni um rih? Matupi ka chungah tlakrawh in ṭha ṭha Matupi in cu Thlantlang bantuk Matupi cu kang lo. Asinain minung an um ti lo. A inn kip ah zakhan kan unau pawl cun kha bantuk kha kan lung a fah lo i mahami kan ti peng rih hna i kanmah le kanmah tu kan i doh si ahcun khakha cu pasal lungput si ti lo. A thil fate ah kanmah le kanmah Tidim Falam Hakha Matu Mindat ki kan i hmung sualnak tete zong um ko lai. Asinain kan miphun dang nih an ra i kan inn le kan lo cia ma khan an rak kan tuah ma cu CCG an suaimi vialte zong hin kan theih ning si ahcun aman man la hman lo tu um ko selaw CCG an suaimi vialte chung zong ah hin anmah Japan nih Aung San a tuahter bantuk pakhat hmanh si lo anmah i nih an sui anmah nih an tuah cucu equal si ma ṭha tein kan ve brotherhood hruaitu pawl vialte nih ṭha tein analysis rak kan tuah piak hna seh. Cun a bawmmi vialte ramleng a ummi vialte educated tampi nan um. Ṭha tein nan thil tuahmi tuah. Zakhan zakhain cu innpa kan si. Zaangfak an si cu. Zeicahtiah zaangfak an si ka ti ti cun Senga Yasu 15th century 1400 hrawng ah hin kingdom rak tuah cangmi an si. Dengyawadi ti bantuk, Myo U ti bantuk khualipi an rak ngei cang. 1795 a Kawl siangpahrang Pu Phaya nih a rak tuk hna. An siangpahrang pa an tlaih. An Naypyidaw Amarapura atu Mandalay khuapawng an kalpi. Amah lawng ma si hlah. Zakhain minung 20,000 sal an tlaih hna. Cun Zakhain an phara an Pathian biaknak ah ngan taktakmi vawlei cungah minthangmi Mahamuni ti si ruang te ma cu an kalpi. Kum zeizat a uk hna. British a rak a rat tiang Mirang a rat tiang 1826 tiang Kawl nih uk hna. 1785 in kum 26 cu zeizat a si lai khoi 41 Kawl tang kut tang ah sal an tang cu. Kawl nih sal ah a tuahmi hna, a tlaihmi hna, a thahmi hna, an siangpahrang pa cu Mali an siangpahrang cu Mahatamara Raja ti si. A min kha chinchia foi ti Tamara. Mahatamara Raja. An thah cu Naypyidaw ah. Kha khan Kawl nih sal a tuahmi hna an si. Pinlungsa chaw zongah Kawl an i tel cang caah annih cu Kawl kuttang colony an si tikah Pinlungsa chaw kan nih cu teikha si chin min sen thumi kan si cu. Kan nih an thu ti cu an thu lo cu. Kawl kuttang minung an si. Kawl nawl si. Atu bantukin ṭawhlanzi an tuah ṭha te an tuah ko ah hin cun ṭha tein rak kan zaangfah lo selaw zaangfak ding zong kan si. Asinain Kawl nih duh a hrem hna i ṭawhlanzi a tuah cangka i Palewa uk cangka i atu Palewa ah zakhain tampi ratter hna. Kan miphun vialte an tli. Nainganzi ka thei phun thei lo phun ti ka thei ngai rua ti a thei lomi pawl nih an i chawnh ding si ah CNF nih an chimh hna ding si ah Chunmian nan kan ton ding si ah kan pa le papi pastor papi zong an ti cu. Voi zeizat kan i chawnh tampi kan i chawn an duh ma an duh nemmam lo nem tein a chim ahcun thiam ngai cu nem tein ti. I ma cha cun atu i brotherhood pawl trin sa sin ṭha te khi ngeih piak hna. Zeicah a biapi tuk men si caah ṭha tein ka ngai. An bia vialte ka chingchiah. An chim tikah Chin le Yakhain di America in ni chim phi me Tio ne Dio chi khi ya me a ṭha tuk. Asinain vawlei cungah in ni chin si aa rem lomi an tam tuk. Aa dawmi an tam tuk. Aa dawmi vialte zei ruangah nan i dawt mutual respect um caah a si. Ca kuluni bantukin khi le okhan kuluni bantuk a phosi le ta. I atu Kawl nih kan tuahmi veve kan si kan i kom lai ti si lo i atu khami pawl tu kan unau pawl mah te an kan hrem kan i chawnh hmanh ah hin khi kuluni bantuk an fun kan chawnh zei rel lo tein kan chawnh sia tu zeitin kan hrem lai. Cucu America nih kulu chikhin ya me timi direct in an kan setsan ning cungah hngat lo i a ti colhmi kha a sungkhan si cu pasal rian si lo. An kan komh ahcun kan komh hna lai. An kan rem lo si kan doh hna lai. Kan i hua lai. A poi lo. Asinain aho paoh nih minung ti dawt cu kan pri kan principle si dawt cu kan duh. Kha bantuk bia kha khongsong pakhat brotherhood khongsong pawl an ka in a chuah ding si lo. Kha bia an chim cak ah kan i daw lai an ti cak ah kan condition um ding khi si. Ima ca cun kan brotherhood leader pawl tha tein an chimmi hi tuaktan ṭhan hna seh. Zei level in kan kom hna, zei dah kan si timi. Chin miphun aho kuttang hmanh um bal lomi kan si. Atu vawlei cungah Chin miphun ram ṭha ṭha te mi vialte kan miphun vialte nih tawng kan nan ting kan nan kan bawm kum khat kan budget tampi kan ram a ser kho ding bak khi kan si. Ra hna seh ṭha tein kan ṭuan ṭi lai. Atu AA kuttang ah atu bantuk i dil hna hlah seh. Cucu kan duhmi si. Cu vial cu si rih selaw. Siseh, se ṭha ṭha ka lawm. Se tunai na van chimmi zong kha next biahalnak ah ka van chiah i se kan van lakta a si ahcun an chimmi next kan van ngai ṭhan tuah lai. လမ်းအားလုံးပေါ့လမ်းအားလုံးကိုကျွန်တော်တို့ပိတ်မယ်ကျွန်တော်တို့ခွင့်ပြုချက်မရှိဘဲနဲ့သွားတဲ့သူတွေကိုလည်းကျွန်တော်တို့ပြစ်မိတ်ပြစ်မိတ်ရထားတယ်ပေါ့ပြစ်မယ်ဆိုတဲ့ဟာမျိုးနဲ့ statement တွေထုတ်နေတာရှိတယ်ဆိုတော့ဒီအခုအာ CNA ဥဆောင်တဲ့ တပ်ပေါင်းစုဘက်ကနေကြည့်လိုက်မယ်ဆိုရင်တော့ငြိမ်းချမ်းရေးကိုဘယ်လိုရှာမလဲဆိုရမျိုးထက်ကျွန်တော်တို့အာဘယ်လိုအင်အားပို့ပြီးတော့မှဒါဟိုအကန့်အသတ်တွေလုပ်ကြမလဲဘယ်လိုဖိအားတွေပေးနိုင်မလဲဆိုရကိုဥတည်နေတယ်ဆိုရဟာကိုကျွန်တော်တို့ကအာမြင်နေရတယ်ပေါ့ဆိုတော့အဲ့ဒီဟာတွေကိုအာရပ်တန့်ဖို့တော့လူမှာပေါ့ပါတယ်ဘာဖြစ်လို့ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့စစ်ကောင်စီကိုပြစ်ခတ်ဖို့ကျွန်တော်တို့အာထောက်ဖို့လမ်းကြောင်းတွေကကောင်းနေဖို့လိုပါတယ်ကျွန်တော်တို့လမ်းကြောင်းတွေဘယ်လိုပွင့်ကြမလဲဘယ်လိုလမ်းတွေပြင်ကြမလဲဆိုရဟာမျိုးကိုသွားသွားနေတဲ့အချိန်မှာပိတ်ပင်တယ်ဆိုတော့တော်တော်များများလက်နက်ခဲယမ်းတွေကိုကျွန်တော်တို့ထောက်ပံ့ရေးမှာစားနပ်ရိက္ခာထောက်ပံ့ရေးမှာတော်တော်လေးအကျက်တဲဖြစ်သွားတဲ့အနေအထားကိုဒီ CNU ဦးဆောင်တဲ့အဖွဲ့ကလည်းအလုပ်နေတယ်ဆိုတော့အဲ့ဒီဟာကြတော့ကျွန်တော်တို့နည်းနည်းဟိုခြေနေကိုနားလည်ပေးဖို့ပေါ့နော်အဲ့လိုပဲတစ်ချက်ပြောချင်ပါတယ် အဲ့ဒါကြောင့် Se atu nai van chimmi kha annih zong ralkap an si ve hriamnam a herhmi an si ei le din a herhmi an si cu tikah atu bantuk in lam vialte phih dingin timi statement le order a ming chuah tikah mah hihi an stop a hau timi kha an harnak te kha mu mah te kha a van langhtermi si hi zong hi an tuah ding a si lo timi kha a van chimmi si i kan bungyan duh a simi tu hi kan focus ding si timi kha a van chim duhmi a point si hi zawn ah hin zei ruang bik ah dah an umkalnak ding lancawng pawl cu an peihnak a si timi te kha mah cu biahal kan van duhmi si. Mah kha cu hal ding zong a um tuk lo. A chim ding zong a hau tuk thengmi khi si lo. Khi a ngaingai te cun ralram si ahcun kanmah le interest cio ral kan tuk thinak nunnak si ahcun kan ralratnak lam kha kan peih hau maw kan on hau maw timi cu anmah le strategy cio si cang lai cu. I kanmah kan ralkap lei Chinland ralkap lei Chinland government ralkap ti usih law mu. I kan ca i a ṭha deuhmi paohpaoh kan him deuhnak le kan ṭhatnak bu kan tuah ve ko lai kan ralbawi pawl nih. Hi kha bantuk phun kha ṭha te an ve ahcun online ah au lem loin ṭha tein kha mah cu ka si ṭha tein chon hna selaw online au ding bia si lo kha bantuk kha cu anmah ca zong a ṭha lo cu i Kawl ralkap an pawng ah ral um cu hi kha bantuk phun ah an kan pe i kan har ti bantuk cu ral tuk lio cu a harnak zong ka chim ding si lo veinak zong ka ṭhawnnak zong ka chim ding secret te tu khun um ding si i tutu kha bantuk phun kha mipi sin i vuivai i khi politicide tuah bantuk ka ti lengmang mi cu si. Bantuk phun cu a fawi te. I kanmah zong nih phit khawh si lo. Zeicah an tuah tuah lo timi kha anmah ca hermi an tuah ko lai. I kan ralbawi pawl tu kha chawn hna si lo. I macun unau kan si. Hi zawn te hi kan tuah piak ti khatalei khan an tuah khawhmi si. Siseh siseh seh a fiang lawm. အပြစ်ခတ်ရဖို့ဆိုရင်ရှင်းရှင်းကလေးပါပဲသူတို့ကျွန်တော်တို့ကိုမပစ်တော့ဘူးဆိုရင်အဲ့အပြစ်ကရပ်ပြီးသားဖြစ်ပါကျွန်တော်တို့ကသွားပြီးတော့သွားပြစ်မှာမဟုတ်ပါဘူးနည်းလမ်းကတော့အမျိုးမျိုးရှိနိုင်ပါတယ်ဒါပေမဲ့နံပါတ်1ကတော့ဒီအချင်းချင်းပေါ့လေနောက်ကျောကနေပြစ်ခတ်ပြီးတော့ဟိုငြိမ်းချမ်းရေးစကားပြောဖို့ဆိုတာကတော့နည်းနည်းခက်နိုင်ပါဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဘက်ကတော့အများအားဒီဒီတိုက်ပွဲမတိုင်ခင်ကပေါ့လေဟိုရင်ကလေးကကျွန်တော်တို့ချင်းညီနောင်အနေနဲ့ကတော့တွေးဆုံညှိနှိုင်းရေးကိုအများအားဟိုတကားဖွင့်ထားပါ လက်နက်နဲ့ဖြည့်ရှင်းရမှာဆိုတာလောလောဆယ်ကျွန်တော်တို့လုံးဝတိုက်ထွက်ရမယ်စစ်ကောင်စီပဲရှိပါတယ်။ကျန်တာကိုကျွန်တော်တို့စပွဲဝိုင်းမှာစစ်အာဏာရှင်ပြုတ်ကြရေးပထမစစ်အာဏာရှင်ပြုတ်ကြရေးဒုတိယစစ်အာဏာရှင်ပြုတ်ကြရေးတလည်းတတိယပါပဲ။ကျန်တာကိုကျွန်တော်တို့စပွဲဝိုင်းမှာမဖြည့်ရှင်းနိုင်စရာအကြောင်းမရှိပါဘူး။ညီကိုမောင်မတွေတော်လိုင်းရေးသမားချင်းချင်းတိုင်းရင်းသားညီကောင်တို့မှချင်းချင်းပါပဲ။ ချင်းနဲ့ရခိုင်ပြည် Atu a van chimmi kha pakhat deuh nih a van chimmi kha a si zongah kan hnulei in an kan kahmi cu zeitindah daihnak cu kan ser khawh lai asinatein daihnak ser ding ahcun ready in kan si peng ko timi kha a fawinak in kan chim si cun an pahnih in khan mu kan Salai Yomang a si zongah an chimmi kha a si ko i anmah lei kap in an chimnak ah hin cun atu bantuk kahdohnak zong a si ah nainganzi lei atu rianṭuanṭinak zong ah siseh siyung i lungrualnak lei ah hin ready bantuk deuh tein an chim peng ko i cu khawh cun hika zawn an atun ka van telh rua lo ee lungrualnak hmunkhat te ah umṭinak ding caah khan sawmnak te na tuah bal hna maw timi bantuk biahalnak zong kha a um cu mu. Le kha bantuk ah khan a um le sanaten voikhat cu ṭungpiannak kan tuah hna. Le kha hnu khan zeihmanh CC lei zong in hin bia le hla zeihmanh a um ti lo ti khan bia kha an donghtermi a si. Hi kong he pehpar in zoh ahcun anmah lei kap cun lungrualnak a si ah a zeipaoh kha a duhmi khi an lo. Natein zei ruang dah nihin ni caan ah a si thiam lonak a si, CC lei in chambaunak a um maw, approach nan tuahnak ah timi te kha van hal kan van duh. A si, atu zan kan ṭhutmi zong hi mah ruangah cun si. Officially tein CNF nih spokesperson Pu Ṭhen Ni nih khan tam deuh zong a vun leh te hna lai te. I khattelei in anmah kha atu bantukin an ṭhu i an chim peng lengmang tikah kannih kha a bikin kan focus mi hi Chinlung media si zong Vaurawng si zong ah hi bantuk policy kanmah chung i policy debate tuahnak phun ani a ṭha ani an pal ti bantuk lei hi pakhat hmanh kan focus lo. Hi keimah ramleng ah a bikin rian a ṭuan mi bikmi pawl ah ka telmi ka si tikah i kannih phaisa mipi nih kan thawh hau ral kan te hau timi hi tampi kan chim peng. Asinain kan headquarter Chinlung khuapi ah ummi pawl kan cozah Vuanci Cho Pathang siseh Chinland Council Okatha kan Pu Zing Cung siseh atu mu ve Pu Salai Paul siseh atu CNF General Secretary Pu Thla hi siseh a zungzal an chim pengmi cu hmun khat te rian ṭuan ti ding ah i chawn ding ah ready kan si ti zong kha ti hi an chim peng tu zong an chim ca zong an rak pek hna a zuam zong an rak i zuam i atu zong kan lungdong ti cu dong lo unau kan si ni ni khat khat ahcun i kan ṭha ṭhan lai timi kan ruah i mah ca atu zong hi thu sin an kan sin an kan kah timi hi hi Malay ta masong ta kan kalnak lam ah an kan kham si ahcun minung cu ralkap cu ralkap le ralkap phu khat man ka zan ah password i thei lo ahcun i kah si cu ral si rua tiin. Si si. Kha kha an kan kham an kan um hnawh cang mi kha cu zeiti hmanh na ti awk kha tha lo mi dirhmun si an ti. Ima kha cu keimah ka um lo mu report ning ja in. I atu zan hi kan chim ban cia bantukin individual keimah individual in political analysis hi hi bantuk kong hi chim ding si lo chim lo ding si timi kan chim lai federal ram si democracy ram si political analysis kan tuah hi a biapi i atu an chimmi ah khan a poi tuk ti ka ruahmi pakhat an kan kah kah lo timi ah nak khan a biapi deuhmi cu Sikhawng si cia sung chin ta a dikah pathama Sikhawng si cia sung chin ta dutiah Sikhawng si cia sung chin ta tatiah zei bia he dah lo ti cun independent kan ngah lai i Takhin Aung San te pawl Takhin U Nu te pawl Takhin Ku Daw Main te pawl nih an rak aupi mi khi lula ji ta pathama lula ji ta dutiah ti bantuk phun khin hla te hna rak sa cu i Independent kan hmu lai i Panglong Conference in an vun tuah tikah zeitindah kan ram kan kal lai hmailei kan i ceih lai timi kha an chim hlan ah zeidah an rak tuahpi hmasa hna ti cun lula ji ta pathama lula ji jabi ma era di sunu me an rak ti an rak ti hna i an du an rak hruai hna i kan pa le zong nih cun an rak i zum kha bantuk dirhmun khi kan si awk si ti lo i an chimmi ve ah nizan mah an ve ah hin ṭha te ka ngaih i khi host nu kan fanu nih khan bia vun halmi hna cu oh, mi pa pakhat nih bia hal hna i Chinland government CNF le Chinland constitution ning in si ahcun Chin state atu i Chin state lawng hi si loin Chin miphun umnak vialte cu Chimpi si ti an ti. Mah hi tan nan i from maw an ti hna. Do you share that idea an ti hna i hi mah idea hi nan i hrawm maw an ti. Kan nih cu atu cu cu ral a domi kan si, a hnu kan i hnghi lai an ti cu. Khakha ka lau tukmi si. Aho nih dah chim khawng an si cu kan bochan taktak mi hna. Lullazi kan rak ngah hlan i kan pa le pawl zei thei lo i lullazi ta pathama lu tiah ti bantuk in khi kan ram Chin miphun umnak vialte cu Chinram kan ti lai. Atu i Chimpi kan Chimpi ne kan ti bal lo Chimpi kan ti cu. Chimpi ne cu a bi te cu tawng ka tung het chan kan det cu. Khampat te hna, na chawng te hna, le pan chawng te hna kha vialte kha Chinram si lo ma si e. Kha vialte kha khalem kan tuah lo ah. Kha kha kanmah cu chim lo 1990 election um lio ah Chin League, Chin National League for Democracy an hruaitu Pu Ram Ling Hmung, Pu Ngai Sak, Salai Lian Hmung te pawl mu, Dr. Lian Hmung tu CNF a ṭuanmi. Dr. Za Hlei Thang te pawl an pa le pawl nih nih an rak hruai hna. Atu Pu Lian Uk te pawl zong an um rih. Anmah hmanh nih khan dakaw statement ah hin Chin miphun umnak vialte kan ram cu Chin ram si. Mah ca cun kan i ceih ṭhan dih hau lai. Mah hi nan kan pek lo cu ngah lo ti bakin zeihmanh party fate an rak si cu mah lio kha vote pakhat zong an rak ngei lo. Atu bantuk ramdang in financial support a pemi zong an um lo, ralkap zong kan ngei rih lo. Mah hmanh nih dakaw ṭha tuk an rak dirpi cu. Chinland Constitution kan suai cangka in 1988 in kan dirpi mi si. Anai i election zong ah Chin National League for Democracy 1990 2020 2015 le 2020 election te na khan biatak te an dirpi mi si cu. Atu Chinland Constitution kan dir cu kha khat ko an hal hna i atu cu vei kan do lio si kan u vei si lo. PDF Zoland nih an khongsong pa Thomas ti ma si maw, Robert ti ma si maw, a min khi ka ve rua, ka thei ti lo, Robert ti phun si rua kan nau le pawl kha i kan nih khan atu bantuk lio ahcun ral do lawng hi biapi kan chia. Kan nih cu Lutla zi ca domi zong kan si lo, miphun fuatnak ca domi zong kan si lo, luatnak zi ca domi kan si lo, miphun luatnak ca domi kan si lo. Luatnak zi kan ti tikah atu kan luat ma kan luat hlei lo. I kan zalonnak ding ah Chin miphun a zungzal kan zalonnak ding ca ra kan tho. Kha bantuk phun lio ah atu hi kan chim cia lo ah kan mipi vialte kanmah khongsong nih ṭha te kan chimpi hna lo, zei kan tuah lai? Ka hman kan chim ngam lo ah. Mah ca cun AA hi a lungtlon usih, Kawl pawl an lungtlon hna usih ti bia an chim ka timi cu si cu. Kawl siangpahrang tuanbia rak um. ပထမ မြန်မာနိုင်ငံတော်တည်ထောင်ခဲ့သူ အနော်ရထာ 1047 hrawng ah hin hi sau ngai cang. Pakan khua khi rak a fa le pahnih ngei hna, nutak le nuchum fa. Cian Sitta le Solomon si. Solomon khi a upa si. A ral cu Ngaramai kai ti si. I a naupa Cian Sitta he an i vei i a naupa a unau tu kha bawm i bochan loin Ngaramai kai nih a tlaih cu thong ah chia. Cian Sitta nih ka va chan lai ti ah khan a ai cu Cian Sitta nih thah ka tim ti Ngaramai kai tu a ralpa tu kha aa sum cu a donghnak ah a ralpa Ngaramai kai nih Solomon cu thah, a naupa Cian Sitta bochan lo a zi ci chin tuai ni chin. Hi bantuk phun ah ṭha te kanmah le kanmah i bochan kho ding kan um ko nain kan i khah lonak cu fate si cu. Si si. Hi bantuk i atu Kawl an lungtlolh hna usih ti i mi kong te hna cu kan chim awk si lo, anmah cu kan i khat lo timi yan an kan tlaih ko cu. Kawl pawl he kan Kawl atu i democratic na asu pawl he hin annih cu ma cu an dim khi ne me khalem kau di an ti kan tuah lai lo cu. Cu kan tuah lo mi thal cu kan i tlaih cu. Cu lawng cu si lo. Chin pi ne si lo, Chinland. Chinland hi atu raldohnak dih tikah Kawl pakhat hmanh an um lai lo, Zakhain pakhat hmanh an um lai lo, miphun dang pakhat hmanh an um lo. Ralkap vialte cu kanmah Chin ralkap an si lai. Falam Falam kan ti tikah hin atu hi a kau tuk cu Falam cu. CNDF pawl khi Falam kan timi a huam dih rua ti kan ruai. Amah CNDF cu mi tlawmte si cu. A tampi cu Hualngo ram mu, ma cun Ngawn. Atu CNDF ah Ngawn an tampi. Ma cun Zangiat zong an um ṭhiam. Hlawn Ceu tlang kha bantuk he an i cawh dih ve ko. Atu i Mindat kan unau zong cu ṭhiam. Kha vialte kha kan i tel lai. Chinland ralkap ah Kawl an um lai lo, Zakhain an um lai lo. Ima cu kan constitution 2023 Chinland constitution a ṭha te kan ṭialmi si. Cucu kan policy si, cucu kan thi kan nun nih defend kan tuah lai kan ti. Mah ca cun ramleng ah phaisa kan khawl. Kan mipi vialte zong nih headset tiah million in phaisa an kan pek. An rei thei ma thei taktak. Kan ralkap an thei an rei thei ma thei taktak. Kan thi kan nunnak si, kan ram ca kong si, kan biaknak kong si, mah ca defend kan tuah lai kan ti. Mah ca cu mi lung ṭha seh, mi lung tluan usih ti chim phung si lo pasal nih. Kawhhran si kan tuah cu. Cucu ah vun fianter dih ka duh eh. Si, ṭha tuk ṭha tuk. Nawleih tete zong tamain hlun tete zong kha nang kan van chimh ṭhan i philh ciami pawl a nawi ṭha. Cian sita kong te pawl zong atu na van chim ṭhan bak khan kai van fiang ṭhan tamain kan cawnmi kha mu. Siseh, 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 next question ah khan kan van kal ṭhan lai. ကမ္ဘာမြေကြီးတည်သရွေ့အတူတကွယှဉ်တွဲနေထိုင်မဲ့လူမျိုးတွေဖြစ်ပါတယ်ဆို ချင်း Okay, atu kha AA kha vawlei a hmun tiang hmunkhat ah kan umṭi dingmi a si timi kha a van chimmi si, tawite ka van lak tami a si. Mah cucu zeitindah Chin Brotherhood lei nih an lungput te ko sih, an policy te ko sih, cun an zumh hna ning mu, trust an ngeih hna ning a si. CC lei kap nih teh AA hi zeitindah nan hmuh ning a si timi kha tunai zong ah khan na van chim cang ko na te khan mah kha biahalnak van si chap seh. Cun ka van peh duhmi cu bia ka theihnak ah Brotherhood le AA hi agreement an tuah i ram chung ah hin anmah nemi chungah ram chungah kum sarih chung tlonlen khawhnak ding nawl an pek hna timi hi ka theihmi si. Mah cucu anmah ca zongah hluh uat a si kho. Cucu na theihmi a si maw timi kha van hal chap kan van duh. Le zei ruangah dah AA nih kan Tawngpain lei kan Chin ram ah hin an van rat duhnak a si? Zeidah an interest si timi zong keimah nih ka phanmi pakhat te van peh ka duhmi cu AA cu independent a khelmi an si tikah interest ram pakhat khat hmunhma an van tuk tikah hin independent a khelmi an si tikah cucucu khika lei hna khi Tawngpai le Matupi neme zong khi van la hna seh law pek duh ti lo zong an kan um sual hnga maw timi zong kha phan a um i interest cu a ngei ding an ralkap hna nih nunnak pek in ral an van tukmi a si tikah khan a sasawh cun an tu lai lo caah khan mah cucu zeitindah na hmuh ning a si timi te kha pahnih hrawng question kha ka van ṭhat i maw mah te kha kan van hal chap duh. Elo elo vei kha atu kan theihnak si ahcun kan ca kan hmu rih lo i AA nih Matupi Tamaha nih AA aa sawm Rada nih AA aa sawm tikah AA ca cun politically in advantage cu amah ca cu ṭha tuk cu Matupi ka tukmi cu anmah nih an rak ka sawm hei ti bantuk khi mu. Si si. I a sawm tikah minung an thi lai sacrifice tuah lai. I khava khan zeidah kan tuah timi kha ṭha tein a sasawh in agreement um loin thil tuah phung si lo. I nupi lai le nupi kan i hal hmanh ah man ma vialte cu kan i man lai ti bantuk hi nu pakhat aa duh komi kan nupi le kan va le vinak hmanh ah agreement cu written agreement um lo phung si lo aho hmanh nih kan hmu lo. Asinain leak out a tuahmi anmah chung lila an chimmi cu kum sarih chung hi Matupi ah umnak kan in pek hna lai an ti. Wata a cheukhat ah atu Cindui kong kha tuan deuh kan ti. Cindui ah maw Matupi ah maw a min kha nih ochoji cu anmah nih an tlaih ko lai. Zeihmanh aa na ngei lai lo. Ralbawi cu e an si lai. Khakha Kawl ralkap chan i Ni Win chan hrawng i Laitlang ah kan uktu cu EK Kingim te hna si. Ni Win nih ṭhu ti ahcun ṭhu, dir ti ahcun dir. Zeihmanh kan tuah kho lo, lu ti paw rak tlaih dih. Nawl ngei lo taktak a si. I khakha kanmah hmuhnak lawng kha si loin Matupi ah atu nai ka chimmi kha cazin battalion paruk an um i battalion pahnih lawng hi atu i i sinah Labrador khut a tangmi an si. Matu population i Matupi myo pawl lawng khi kusa an pio kho lo. A cheu khi Matupi atu i Ngala le Lawngvang le Cangbong le Khabawi ti khin um cu zakui pali um cu i atu i a veimi pawl i Khabawi le Lawngvang hrawng khi an si. I Cangbong hrawng zong hman khi an i tel lo. Cangbong cu atu i kanmah Hakha le Iran nak khi. B1 B1 he Ngala i kuat hrawng kha an si lai tinak si cu. Ngala o one Ngala hrawng o atu i atu ka chimmi Matu khua tla taktak cu anmah Matu i khakha an si tikah Matu khuate vialte population nih kan hnulei ah Vaurawng ah khan an chim ko kha. Matu minung i 90 nih hin Zakhaing Matu ram i an ram an duh bak lo. Ruat lo minung democracy kan ti zakhat chungah 90 nih an duh lomi a ṭai in an ṭahmi. tarpa pakhat te hna nih cun a chim kha fapa sinah kan inn ah an um i kan celh hna lo ti kha si. Atu i Matu myo paw battalion pakhat chung i an ralkap lila hmanh cu Zakhain kha battalion 304 an tuk hnu ah an setsan zin aa dan tuk tikah khan an celh lo i battalion thu an rak tli cu. Atu an rak kan chawnh cuahmah, an ra cuahmah, kan sin phan kho rih lomi zong an um ko. Pahra leng an phan cang. An test cu nih an tawnmi paoh an lungfahnak. Cucu kan tawnmi si cu. Cu kan miphun caah CNF nih ral kan tho. Kan miphun caah kan ṭuan tiah CNF, CDF ah ral kan tho. CDF vialte, CNF vialte, kan miphun vialte. Phaisa kan thawh. Kan nih zong ral thomi kan si ve cu nang le kei zong. Si si. Phaisa kan pek, thla kan cam. I media in atu nangmah le keimah tu kan chimmi zong ral ral kan tu ko cu media in mu. I Palewa kan unau pawl Global Khami Organization nih an kan tuah tomi a fak tuk tiah an ai cuahmah an hram cuahmah. Chin miphun vialte vawlei cung an umnak kip ah a tet u in sisin a khamtu ding a zohkhentu ding kan si ti na lak i mah vialte a hremmi AA cungah kan i nuamh ahcun cucu zei dah kan tuah rawl ci kan tuah lo i kan ṭhut sawsawh ding khi si ko. I a zungzal in ka party tu a tu ne ya me chiking ya me mian nu ya me kha kha cu minung a simi paoh nih kan nih chachin cu Khrihfa kan si inn pa kan nangmah bantuk fa do do mi kan si cu. Asinain an kan dawt lo cu kanmah lawng nih dawt kha a phung si lo cu. Tunai tuan te ka chim cang. Vawlei cungah ram innpa pahnih, miphun pahnih neite ummi an um i aa hua taktak mi an um, aa daw taktak mi an um. Aa daw taktak mi zei ti si? Mutual respect aa pemi an si. Mutual respect pakhat hmanh um lo i an sal bantuk in atu bantuk in an kan tuah tikah zeicah dah kan duh lai ma tupi ah? Question pakhat um. Keimah le keimah in nan ka hal lo nan chim ka duhmi cu AA an rat tikah zeicahdah kan duh lo i Kawl an rak um tikah kan rak duh timi kha dah. Kawl cu Penlong 1947 Penlong Agreement ah ram pakhat kan ser ti lai kan ti. Kanmah zong Kawlram ah ṭha tein kan um. Ṭha tein uknak pakhat kan ser ti lai ti. Tabo tu ngi che kan pa le vialte nih minsen an ṭhutmi si cu. Minsen an ṭhutmi kha kan mipi sinah ṭha tein cabuai cungah an rak ve. An kal hlan ah kan va kal lai hi tiah ṭha tein kan ti. Kan zapi te hnatlaknak kan tuah i Chin Myo ne te hna zong kan rak tuah cu. Atu Brotherhood pawl nih AA sinah minsen an aumi le an va thutmi cu kan zapi kusa zong an pio lo. Zeidah an chim ti zong kan thei lo. Ah lo lo cu mah ca cu tuzan nai ngai i political analysis kan tuahmi hi a biapi tuk. Mah ta cun atu ning i an tuah cu kan duh ding si lo. Mah cu an thil tuahmi ah insult an kan tuahmi insult cu an kan soka mi mu i an kan challenge mi cu Palewa kha Palewa myo Zakhain Zakhain pi ne an ti cu. A sam bak ka hmuh. Nan hmuh cio ko lai. Kha kha dih pe cu kan ta si cang ti nak si ko cu. Kha kha a kan chuh ko na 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 hi kan lung a fak lo i kan hawi an si kan u an si kan nau an si kan innpa ṭha an si ti ti khawh phung si lo cu. Asinain ṭha te cun kan i chim lai ṭha te kan i chim lai i kha lo kan ti hna lai kan ti lai. Kha kha kan i chawn. Atu tiang cu kan i chawn lengmang an duh lo. Mah cu zei kan tuah hriamnam kan ṭemi cu aho miphun paohpaoh kan ram chungah do hna ding khi si. Cucaah cun kan nunnak vialte pek in kan hawile vialte zong nizan nai ah kan ralbawi thi kan bochan tuk mi an nunnak pek. Zei ruang ah dah pek kan ram caah. Kha bantuk kan hmaika kan ralbawi a thi cuahmah lio, a dang zong an thi cuahmah lio, an thisen an thlet cuahmah lio, kan nih nuam ngai in kan ral he rawl va ei ti va din timi cu pasal phung hrimhrim si lo. Minung sinak in human nature, common sense in theih khawh ding khi lungfah ding le i nuamh lo ding khi si. I mah ca cun ṭha tein kan unau pawl nih ungtat ṭhan hna seh law timi kha tuzan ah vun pe ka duh eh. Se se ṭha ṭha. Van peh ka van duhmi cu atu kha se matu lei hruaitu upa pakhat sinin bia ka theihmi cu atu hi B1 hi ramleng lei a ummi hna nih hin an bawm duh ti hna lo supporting dollar in an bawm duh ti hna lo ti si. Cu tikah B5 he an i fonh le B1 he cu um hmanh an um lo, a min te lawng kha si. ti si le a ruang cu zei ruang ah dah AA nan i sawm hna kan ti tikah hin B1 nih hin AA hi kanmah nih kan sawmmi hna a si lo ti si. Le thil umkal dan cu anmah Matu B1 nih khan cun sawm lo in Chin Brotherhood he umṭimi an si tiah Chin Brotherhood a lu lei khuakhannak tu hin AA he rak sawmmi khi si dawh khi a lo. Le kha bantuk in khan ai van play dih. Le ka chim duhmi cu anmah Matu nih hin an sawmmi a si hnga maw asilole a cunglei in AA he align tuah cangmi a van si tikah hin cu bantuk in khuakhannak in van sawmmi dah a si deuh hna. Mah te cu na hmuh ning te chim awk na van ngei hna maw? AA nih cun atu i chaklei i Sianram chaklei i an hawile pawl he khin meithal zong an tuahṭi, a dang thil tampi zong an tuahṭi i an rat tikah zei lam dah an zulh ti cun atu Mindat khin Matupi lei ratnak ah khin mine time pawl khi um. Meng mazat cu mazat cu ti. Mine time hleiruk ma si hleiriat aw. I mah ka hrawng a tang khi an rak phiat tawnnak si. I khakha Palewa lei in khi atu an rannak vialte ma cun Zaw ne mu. Atu an kan kah lio zong ah hin Zaw PDF cu an i sawm hna i YDF an ti hna i mah vi pawl zong nih cun an rak kan kap ve. Atu kan kap mi ah hin mu. I atu Mindat ni khin na phan bal ma phan bal lo dik. Mindat khi atu i Thiling khin kan vun kai tikah mah hrawk khi ka phan di cu. Suntawng, Wilu, Balungdi hrawng khi mah hrawng khi vun kai khin atu i Matupi Matupi tiang lawng ka phan. Mindat. Khi Mindat khin Thiling khin olei kan vun i koi ahcun Mindat ni tlang vun kai cangka khin atu i khua pawl cu Rampang hrawng, Wilu hrawng, Balungdi hrawng mah hrawng khi um i i mah ka lei khin rak kai in khi ka lei khi kal rak si. Kha hrawng khi anmah caah cun a biapi tuk i mah caah cun atu kan unau Mindat si zongah Matu si zongah a si khawh chung an komhmi hna kha anmah an venak caah cun a biapi tuk si. I atu bantukin thil a vun si tikah i pawl an vun luh ma cun atu ramleng kan mipi nih hin Global Khami Organization nih ca an chuahmi AA nih Khami kan unau sinah human rights violation a tuahmi a hmumi vialte ahohmanh khatluk i kan miphun tuahmi ti an i lawm lo. Kha he aa kommi papo cu kha ca a hmumi papo cu an support ti hna lo. Zakhat ah 50 khuarut khuarut cu an lung zor. Kha he aa kom cangmi tazin tit tam ha tim mu tazin nga le ti ramleng ummi matu cu pastor an um, khuaruat kho an um, Pathian theimi an si, nationalist tak miphun dawmi an si. A ruang um cu zeidah ruang um? AA cu drug tuahmi an si. Zeidah an tuah lai kha lam khan? Kha vialte kha an mithlam ah cuang kho dih. I kha tiah khan an support nak ding khi sullam lo. Khrihfa kan si cu. Khrihfa kan si. I ma ca cun than pe lo timi kha zakhat chungah 50 than pe lo timi kha a hman ko lai. A hman ko lai. A teacher cu ka thei lo mu. Atu Falam zong ah Tidim zong ah kha kha fiang deuh in an vun thei ahcun an support nak ding khi um lo. Zeicah kha bantuk atu CNF na hi kum tampi chung khi rak rak tuah usih law a rum tuk ding khi kan si. Tuah usih law tiah hetchet tiah an rak kan sawm. Asinain drug in a rummi ralkap thonghra te hna rak ngeimi khunsa te hna lo sian te pawl kha a donghnak ah khoika dah an lo tlau ti man kan thei hna lo cu. An ralkap vialte an mipi vialte kha bing an ei dih. Cun kanmah kan phung rereng ah atu biakinn kip ah Khrihfabu kip nih an kan bawmh, thla an kan campiak, mipi nih thla an kan campiak. Pathian min in ral kan tu. Pathian min ral a tumi, ral tu lai thla cammi kan si. Bing zu hi cu khi kan ti ngam lo. Bing zuar, bing ei. Bing kan zuarmi mi bing va zuar cu mi va tha si ko cu. Se se. Mi va thattu va si kha kan duh bak lo. Kha kha kan tuah cu thla cam ding um lo. I mah ca cun kha kha kan duh lo caah a si. Kha kha kanmah lawng ma kan si. Falam zong, Tidim zong, Mindat zong, Matupi zong, Kanpalet zong, khi. Khrihfa ram lawng te kan si. Khakha hohmanh nih kan duh lo. Mipi kha bantuk kha khan involve an um lai timi a kut a ke thiang lai lo ti ruah dammi ahcun zeitin hmanh ah an support nak ding lam kho um lo. Ima ca tu na chimmi kha a hmaan ko lai timi te kha an support nak tlawm ko lai timi kha a hmaan mi si. Tuanbia ngeimi hi cu tuanbia ngeimi an si i AA hi cu Kawl phungthluk ah zei an ti hme kha cakei le anmah kain pawl nan hmuh hna si ahcun cakei tu fuh deuh ding ti maw si kha. Ve hi Kerala kha bantuk phun khan nei le mu. Ve hi Kawl le Zakhain cu a zungzal i tu i Kawl kuttang i saulak te kum 40 chung a hremmi hna an si tikah Kawl le Zakhain an kong hi cu tampi an si. Sinain Buddha bata ve an si tikah khin. Abi asinain ah ka tuzan cu kan nang mal ki cu nai ngan ji tung tam hu to mi kan si tikah mu. Kan mipi nih hin CNF an kan mawhchiat cu. Phaisa zong na ngei lo, meitha zong na ngei lo ti ka si. Phaisa ngei cu khoika na rat lai, kan ram ah zeihmanh chuak lo i mipi khi kan si ko i kanmah le kanmah i mawhchiat ka si ko. AA hi zeicahdah an ṭhawn timi hi an ve tikah hin kanmah hi santlai lo taktak AA hi ṭhawng taktak phun, thil ti kho taktak phun kan ruah. Khakha a si nemmam lo. Geopolitics timi um. Geopolitics timi cu geography pathui an ram dirhmun khi. Atu vawlei cung ah Taluk nih hin vawlei cung uk aa tim. American challenge tuah duh. A tuah cuahmah. India Ocean, India Tamuṭia control a tuahnak ding ah a biapi bikmi cu Zakhain ram hi si. Cawphio ne Senkan khi a tuah i khi Taluk ram kum in a rat tikah a ca Zakhain cu biapi tuk. I ma ca cun tuan ahcun KIA sinah um nain atu cu Wa sinah an chiah an um an i ṭhial. Kha vialte kha Taluk nih khan aho dah ka herh lai timi a theih tikah ṭha tein a komh hna. Anmah kha nainganzi an thiam ruang le mi kom an thiam ruang le khi an zat tuk ruang ah si lo. Taluk nih a herh a herh caah khan si. Taluk nih challenge a vun tuah tikah India le Taluk cu ral an si tikah kha vialte kha Taluk kha power balance tuah a duh tikah India nih aho dah herh? AA khi herh. India zong nih chawnh, Taluk zong nih chawnh. Kha vialte chung i an i tenh caah khan khi a ṭhawngmi an lomi si. International khoika UN zung ah dah AA nih bia an chim bal. Vawleicung khoika dah lobby an tuah khawh i vawleicung ram zeican nih dah bawmh hna. Atu ralkap an ṭhawng an ti. Khi ralkap masa cu an ngei an ti. Cucu kan ralkap pawl nih AA pawl hi an ngam tuk hna. Zeicah cun Kachin ah raltu ṭimi an si cu. Raltuk cawng ṭimi an si. Atu AA ralbawi vialte le CNA ralbawi vialte hi Kachin ram ah siṭek tu an kai ṭi, kum thum an kai ṭi, ral an tu ṭi. An i thei dih. An min zong an i theih. Zeidah zei rawl dah duh ti zong an i thei dih. An i ngam tuk, an ngam tuk hna. I ma cun kan mipi pawl khi e e e e ti nan uar tuk i zakhain zakhain ti nan ṭi tuk i a zeihmanh khi ve ding si lo. Kan ralkap pawl nih ngam tuk hna. Ramleng ah zeizat an um? An ti kan ṭhawng tuk te. Kan biakinn vialte, kan fale vialte, hi kan ngei kan chiat susi dawr vialte, hi vialte zeidah kan tuah lai? Pathian nih kan pekmi si, kan ram sernak ah kan pekmi si. Kan hman lai cu. Si. Si khuaruat kho hi cu a luan ciami 2014 ma si kha Zophei conference kan rak tuah lio 2013 saruat ah ka ti Indianapolis i Zophei conference kan rak tuah lio ah saherh bia chim an rak thiah i saherh bia na rak chimmi kha a voi khatnak ka theih si mah lio i na rak chimmi kha hika hin kannih miphun hi Pathian nih lam an kan hruai i hika hi kan umnak hi suikhur suikhur a si timi kong na rak chimmi kha mu. Kha lio kha cu kan ram atu bantuk a van sinak ding caah cun ai hlat tuk rih cu mu. Asinain suikhur a si zia kha mah lio khan na rak chim i atu hi Pu De chim hi a hmaan chin lengmang ko hi teh ka ti ve ko cang he. Se dollar hi a biapi i tangka hi a biapi bik ko. Raltuknak timi ah hin kan ralkap hna zong an biapi ko natein dollar hi biapi cem. A ruang cu kan van chim ko si ahcun Russia ram te pawl hna a rak tluknak te pawl khi kan zoh si cun dollar tangka economic lei in chambau ruangah an ralkap an mipi ei awk din awk an nei ti lo. Khatakhan vuivai in an umnak in khan vaivuanmi a khlepnak kha si ko e. Tangka kha a hrampi bik a rak si ko. Le Pathian nih an kan rak chiahmi hrimhrim a si. Kannih cu dingfel tein kan ralkap hna kan bawmh hna kan ti lai cu te. Se si ahcun next question ah van kal ṭhan ta usih law. လမ်းကောင်စီဒီချင်းတစ်မျိုးသားလုံးချင်းပြည်တစ်ပြည်လုံးကိုကိုစားမပြုဘဲနဲ့ဟိုအတင်းကရောစွက်တပြည်နယ်လုံးကိုတပြည်လုံးကိုသူတို့ပိုင်တဲ့ပုံစံလုပ်တယ်ပြီးတော့ဒီသူတို့ရဲ့ဒီ constitution ချင်းလမ်း constitution မှာကိုကဟိုချင်းပြည်နယ်ချင်းမျိုးသားတပ်တပ်မတော်ဒီချင်းပြည်နယ်တကူဒီတော့တပ်မတော်ဖြစ်ရမည်ဆိုပြီးမှကြံရှိနေသေးတဲ့ CDF တွေအကုန်လုံးကို intimidation နဲ့တော်လကောင်းဟို persuasion နဲ့တော်လကောင်း incentive နဲ့တော်လကောင်းအကုန်လုံးလက်အောက်ထဲထည့်တယ်အဲ့လိုဆိုတော့ဒီလိုမျိုးဒေါ်လှန်ရေးမောင်ပိုင်စီးဖို့ကြိုးစားလာတာ territory အရာရောဒေါ်လှန်ရေးရဲ့ပုံရိပ်အရာရောမောင်ပိုင်စီးဖို့ကြိုးစားလာတာကဒီ conflict အစလို့လည်းပြောလို့ရပါတယ်သူ့နယ်မြေနဲ့သူတော်လှန်ပြီးသားစောစောပြောခဲ့တယ်လို့ပဲဒူမီလက်နဲ့ကင်ပြီးမှစစ်ရင်တန်းတစ်ခုလုံးကိုတိုက်ခိုက်သိမ်းလိုက်နိုင်တဲ့ CDF မင်းတပ်လူမျိုး CDF မင်းတပ်ရဲ့သမိုင်းတိတ်ခါတွေအကုန်လုံးကိုဖျောက်ဖျက်ခြင်းတဲ့သဘောဒီ CDF မင်းတပ်ဆိုတဲ့နာမည်ပျောက်ပြက်သွားပြီးမှအကုန်လုံးဒီ CNA ရဲ့လက်အောက်ကတရင်တရင်တခွဲတခွဲဟိုစစ်ကြောင်းတစ်ကြောင်းပုံစံနဲ့လက်အောက်သွန်းခါမှာမလိုလားတဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီအနေကျွန်တော် CDF မင်းတပ်အနေနဲ့ပြောတာပေါ့ဒီလိုမျိုးအခြေအနေတွေမှာ conflict တွေဖြစ်လာပါတယ် Okay, mah khakha a van chimmi si i khaka a van chimmi chungte ah khan a biapi deuh in highlight ka van duhmi cu Chinland Council, Chinland Cozah, Chinland Army hi zei ruangah dah Chinram dihlak caah One Army kan si awk a si i Chinland kan ram dihlak caah tawlreltu hruaitu kan si awk ding hngami hi a si ko timi te kha proof nak maw mah te kha van kan chim kho law ti ka van duh. Cu ko cun hika hin Zomang nih van chimmi kha van zoh tikah khan mah kha khan pom kho lo pakhat kha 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 cu hlan deuh zongah a bia ah a um lengmang mi a khi te si le pakhat a duh lonak te van langmi cu anmah Mindat pawl kha tumi in a rak sahmi an rak si tikah ral tampi rak teimi hriamnam tampi rak lami an si. Kha bantuk kha CNA tangah van um ding kha a cohlang kho lo. An min a thih dingmi kha mu a cohlang kho lo kan ti lai cu kha bantuk dirhmun te kha si i intimidate an kan tuah lai, an kan uk lai, an kan hloh lai kan sinak te kha timi te kha a van langhter nawnmi kha si i cucaah cun kha bantuk in khan a dangdang township i a ummi pawl kan ralkap CDF pawl kha CNA CNF Chinland Army nih kha bantuk timhtuahnak kha nan ngei maw timi te kha van hal kan van duh. Mah hihi anmah biahalnak chungah donghnak van siseh law. Ka lawm ve ah khin pumpak ruahnak le vei khi si ti loin Chinland Constitution timi kha ṭha te kan rel cu fiang tein an ṭial ko. Khakha an rel hnga lo maw timi khi ka ruat. I Chinland Constitution ah ṭha te kan ṭialmi constitution kan nan rel ciomi nangmah chin cu a chuah cangka in ca in ka rak in kuat i na rel dih colh ko lai. I an ṭialmi kha ruat law Chinland Constitution ah khan Ve ah CNF lawng khi si lo cu. Chin miphun ralkap vialte Zophei CDF, Hakha CDF, Mindat CDF kan i tel dih lai. Hmunkhat te ah khuaman pakhat te ah kan um lai. I amah zong kha CJDC ah atu a rami si. Tha tein anmah ve zong cu Mindat CDF pawl zong cu tha te CJDC an khi mi vialte kha zeitin kan kah khawh lai timi zeitin operation kan tuah ṭi lai timi khi si. Ima ca cun chikkhat te ah CNF kuttang ah kan um lai ti kha pakhat na si lo. Mah kha misinterpret an kan tuah pengmi khi timi khi si. Kan mipi zong nih mah kha ṭha tein rak thei u. CNF kuttang ah nan um hrim lai tiah direct kan ti lo. Dusa dusa in oh ka chim lo CNF tang ah direct nan um lai ti khi si lo. Chinland government tang ah ṭha tein kan um lai i hmunkhat te kan i fonh lai ti kha si ko. A min kha Chin Amyota Tamado, Chin Chinpi Tamado a fiang ko anmah zong kha. Cu khati ruangah khan CDF Mindat a um lo lawngah khi kan tei kha hi hlan lio i kan dignity vialte kha hi bantuk phun um ruangah kan dignity Mindat CDF ma tluk popular si cangmi a min thang cangmi a tlau lai timi kha a zungzal tamai ah um cang ko cu ta an rak tuahnak vialte cu. Cun ve ah atu zan kan ṭhun hnawh ṭhanmi a biapi cu kha bantuk a si. Atu i fact to fact i a chel le khi si loin kan political concept ram pakhat a ser ding ah kan lungput hi si maw, miphun pakhat a fon ding ah kan lungput hi si maw, kawl hi a tei ding kan si maw timi. Hruaitu dirhmun Hruaitu dirhmun i kan tungtar ma tungtar lo kan thluak hi khi a cung i a tuak a tang in timi khi one to more Mindat an pa si cu. Chin miphun vialte kan pa si. Kawlram chung pumpuluk hmanh ah mifim pawl rak si. Mindat timi min hmang lo. Chin vialte kan khawmh i Chin vialte. Atu Chinpi ṭam kan ser tikah cun anmah lila Mindat CDF i an hruaitu pawl paralṭha pawl kha an kan hruai ko lai cu. Mindat min a lang theng lai lo. Chin min a lang lai. Aho caah dah ṭhat? Chinmi vialte caah nanmah kanmah vialte atu zong cu kanmah vialte dah a ṭha ṭha ko nain mu Mindat tikah kan unau an si tikah aho dah hruai hna anmah ṭha an si ko. Ziah an venak an an thiamnak le an ralṭhatnak cu Chinmi vialte an kan hrawm duh lai lo maw? An min thannak vialte kha Chin ti in ti lo Mindat ti lawng man duh. Chin pe an si cu. I Chin miphun kanmah nih atu ramleng zong kan chim pengmi cu Chin miphun an si kan unau an si. Chin miphun paralṭha kan si ti kanmah hrim nih kan uangthla tuk hna cu. Kha vialte kan hrawmmi kha an duh lo maw? Kha bantuk tiang kha ruah ding si. Hi ma ca cun atu kan chim duhmi kha cu anmah zong kha a lo lai lo an popularity kha kan upat ṭhathiam hna lai. An tamaing ṭha vialte kha tlau lai lo. I atu anmah lawng man si si hlah. Atu zong cu Lailenpi sakhan te hna kha Kawl ralkap 60 pe minung 30 nih an ting ko cu. Atu Taingen in rami convoy kha ralkap 60 nih pei zintan 30 te na an hrawh dih ko cu. Tingka te hna tiang an hrawh. Kha vialte kha ta Chinmi an si lo maw? Si e. Kha vialte kha an hmuh caah kanmah nih hin nangmah le keimah nih hin atu bantuk ah hin minung 60 nih zintan 60 convoy 60 a hrawh dihmi kha zeitluk in dah CNA ralkap an thiam CDF ralkap an thiam timi kan thei tuk lo. America ralbawi pawl nih an vun hmuh tikah hi tluk in a hrok khomi ralbawi hi cu ralbawi thiam tuk si an ti. Aho dah si? An vun kan hlat cu. An kan bawmh. An rak kan kawl. Pu Bawi Lian Mang an chawnh. Pu Bawi Lian Mang nih Pu Thla Hei le keimah kan tonter. Kan in bawmh hna lai. Hi bantuk minung hi bawmh phun an si, miphun hi bawmh phun an si ti. An kan bawmh cu. Atu kan rianṭuannak ah America ralbawi nih an kan bawmh kan ti piak mi hi kha kan tuahnak kha an hmuh dah si cu. Hakha le ve i convoy vialte kha Mindat lawng ah si lo. Kan ram kip kip ah atu i ve zong Lai Lenpi zong a si Rikhudar Taingen zong si. Chin miphun khi atu i var an tukmi zong mu tiu an tukmi zong tibu an tukmi zong khi kha vialte kha khi aho dah uang thlami cu kan miphun vialte Mindat tiin particular ti hau lo Falam ti particular ti hau lo Hakha ti particular ti hau lo kan miphun an si kan in uang thla hna i khat bantuk kha kan concept ah khan inclusive kan ngeih ding tu kha si. Si, Ka lawm, ka lawm eh. Si, kan i lawm. Si, kha bantuk tete ah khan kan hruaitu pawl i an lungput tete kha zeidah a si timi tete kha dehkhat dehkhat tete kha mipi nih ngiatthlai khawh van i zuam ko hna usih law timi kha van sawm kan duh hna si. A donghnak lei ah keimah pumpak in hal dingmi pathum te ka van nei le pakhatnak ah atu kan biaruahnak he pehpar in van hal kan duhmi cu Atu Victoria Camp he ai neih cemmi cu Thantlang Hakha si. Thantlang Hakha ah ralkap ralhrang an um rih ko. Cu lio ah atu Matupi lei ah a si zongah dohnak a van um khi kalei tiangtiang nan va kal hnawh hna tikah hin camp he ai neih bikmi inn pakhat hnu pakhat ral kha ralhruang kha shinlin tuah tuah loin zei ruangah dah khika lei ah khan va kal in nan va doh mi kha a si. Mah hihi CB nih doh an timh ve ruangah maw nan va doh? Zeidah Matupi lei nan va dohnak hi zeidah a ṭhahnemnak a um, zeidah a biapitnak te a um timi te kha mah te cu kan van hal duh ta. Vei hi ral kan ngei tikah kan ral ah hin aho nih dah harnak a kan pek kho bikmi timi khi ruah hmasa lengmang ding si. Thantlang ralkap cu mipi zong harnak pe ti hna lo, khoika hmanh an cawl kho ti lo. Mine an i kul an mah tein um. Khakha a ke kiakmi ral va ti usalaw, a ke kiakmi ral cu zeihmanh harnak kan pe lo cu. Chinram, Chinland i Kawl ralkap sakhan vialte hi tuk dih kan tim. Cu Chinram hi ṭha tein zalong tein tuah i ser kan timmi khi si. I mah ca cun khi one, two, three kha um lo. A chini ya in tuah ding khi si. I kha bantuk kha a cu i cu phun kha pakhat hmanh kan strategy a um lo. Atu zong ṭha tein i thei ta i va chawh kan phun khi an i tim lo kan ralbawi pawl nih. Kan ralbawi pawl nih Tidim atu fawi tein an lak khawh cang lai. Tidim nak a har deuhmi Tonzang le Cikha hmanh an lak khawh ahcun Tidim chachin khi cu chikkhat tein khi drone he vei he an tuah dih cangmi si. Khakha an theih tikah anmah tu nih PDF Zoland nih an va dai hna i kha inn tu an rak khang, mi tu an rak tli. Kanmah ca zongah a pawi kan ti ma pawi tuk. Falam zong anmah lila nih kan khampiak. Cu Hakha cu an ṭhawnnak bik si, an ṭhawnnak bik kha va tuk theng lo i an dernak bik va tuk zong kha a chia CGB ha ya in. Cun Matupi cu zeitluk in kan miphun vialte nan kan ngaimi vialte kan theih ding cu Matupi cu chaklei Laitlang le thlanglei Laitlang vialte kan miphun vialte a lai muru bak khi si. Matupi cun Paletwa ram vialte, Mindat, Kanpalet vialte khi Zaw, Pakhuku, Kankaw, Hakha, Thantlang, lam kha aa ṭhen i khi nichuahlei kha Hakha lei, atu i Zotung, Senthang lei khin si cu. Nitlak lei Zophei khin a kal i i Thantlang khi India ram lei, Saiha te hna tiang, Tuipang te hna tiang mu. Bangladesh kan ram kan unau sin vialte. Khakha atu i AA nih an kan chuh sia khan cun kan caah khi a zungzal in khi kan caah kan innka hram i vei innka in kan khar khom bantuk khi si lai. I ma ca cun zeitik hmanh ah AA nih Matupi an um ning cu kan duh ding si lo. Hi Matupi nih a ratpimi Matupi pawl zong kha an i palh tuk, Brotherhood pawl zong an i palh tuk. Hi hi cu mah ca cun ah biohaya in a biapi a chehchia kan ti caah Matupi hi rak tuk kan timmi si. Hi Hakha Thantlang zong hi kan tuk thiam lai asinain kan i chiahmi si. I kan Chin ram i ralkap Mindat zong khalaya tikhon le tim si cu tikhon le cu cu ve zong cu Tidim khan ni chok ku ni chok ku kan kawl zong khi khalaya nga se zong khi tuk kan tim mi si. Se ṭha. Se mipi nih kan theih ah a ṭha rua tiah ka ruahmi CNA CNF cu atu kan chim bantuk khan a duhmi kan si ah a duh lomi kan si ah CNA ralkap cu kan miphun ralkap a si, kan cozah an si timi te kha a pommi nih cun kan pom, a pom lomi nih cun kan pom men lai lo. Sanatein kan Chin ram caah cun cu hlan tein ralkap a si nihin ni tiang kan ralkap an si ko i kan ralkap nan si ti pommi leikap in van chim ko ning law kan ralkap nan si tikah Chin state huappi kan ralkap nan si tikah hin teh Kan Chin rampi khi humhimnak ding caah a vampang kilkamhnak ding caah ral pawl nih fawi le bai tein an rat ngam lonak hnga ding caah tiin zei khoika khoika hmun ah dah CNA kan ralkap pawl khi hmunhma ning le cang tein sakhan nan chiah timi te kha a siah no tawng hniauh kan Chin ram chungah sakhan nan chiahmi hi a um maw? Pazeizah dah nan chiah timi khi chim awk ṭha hna maw? A ruang cu kha bantuk ruangah zeitindah vei CNA Camp Victoria lawng an um le khi Tidim lei hrawnghrang lawng an um le a dangdang lei an um lo tikah cun zeitindah ral pawl luhnak pei a fawite cu tiah a chimmi zong a hmurka ka theihmi um ruangah mu. Kha bantuk te kha mipi nih a thei lomi hrang ca zong ah theih awk ṭha rua tiah ka ruah i chim awk ṭha hna maw? A ṭha. Zeicah cun kan top secret a si lomi cu kan i chim dih kha ṭha. Zeicahtiah kan mipi vialte kan Chin mipi vialte kha khi miphun dothlennak si tikah a kan bawmtu nan si. Ahohmanh kan ral nan si lo. Hi nan kan bawmh lai ti zong kan ruah caah i brigade tam ha paruk kan ngei. I paruk kan ngei pakhat cu atu i Dai ram ah khin um. Brigade pakhat mu. Pahnih hi Kachin ram ah um. Pathumnak hi atu i Thlantlang Timit hrawng khi si. Pali kha atu i Zimpi, Zimte, Bukphiar atu Tidim ram mu khi si. Panga khi atu i Kangkaw hrawng, Bungzung hrawng khi si. Cun paruk hi Palewa a si. Tamaha paruk si. Palewa ram kan chia i cucu kan tuahmi si. I tam deuh zong chia kan i tim nain atu i kan thazaang nih a phanmi, kan milu nih a phanmi hi tamaha paruk hi si. I ralkap hi a pat sin hi 53 ti si. Ralkap cu thang cu kan kar ngaingai. I atu i ka bia kha vun pe ri ning law Palewa i khami kan unau pawl i an vun luh hnu hin human rights violation tuah i an celh lo caah hin tampi an rak tli. I tampi an rak tli tikah atu a donghnak bik i training te hna kha cu a pat sing nga set tung nga set tung te hna kha cu hlan ahcun zahnih zahnih le 50 hrawng te hi kan si tawn lai. Atu cu 538 bak a pat sim voi khat ah kaimi a dimi an si. I a pat sin kan kai zong ah hin kan tam deuh ngaingai timi kha kan ṭhawng ngaingai ko. Kan miphun nan dirhkam kho lai ma dirhkam kho tuk. Atu chinchin cu hi ramleng lei i kan phaisa thazaang cu mipi nan lungthin nan kan support ning a bik cu kan ralkap pawl moral hi si. Si si si. Hlan ah cu kan ralkap pawl hi ral zong an tuk sasai lo tikah Kawl ralkap he i hmuh lai khin zet bantuk le deng khin an um i atu kan ralbawi pawl naite i Chinlung media i Bawino Thawngpi te hna kha kaa din bal lo kum thum cu ral ka tu peng ti. Ral tuk khi an ca khin ral tuk khi khi akasa pakhat bantuk khin an ruah. Cun zeitluk in ral tuk an duh ti cun Kakuaizi Usicho Bumucho Ngun Hlei Thang nih a chimmi cu ral tuk lai zing ah hin keimah na ka kalter lai ti kha an min an rak ka pe ti. A cheukhat cu ral tuk ralram kal kha an duh tuk i zingka ka inn hmai ah hin khuadei hlan pathum te hna an rak riak ti. I an rak i thaw i ral tuk cu an ka ka kalter sual lai lo ti kan phang i mu. Hi ka chim duhmi cu kasa atu bantuk ka hawi le an thi lio kan ram ah tluk a har lio ah zei dah ka tuah lai ral ka tuk ve lo cun timi kha si. Cun CDF pu tampi CNA an rak i ral kan tuk veve si cun CDF pengtlang ca lawng i tuah hi si loin CNA sinah professional soldier zarhra bak training ṭha te kai i a zungzal i ralkap ṭuan ding kha a zungzal ralkap ti kum thum mu CNA sinah a tlawm bik kum thum si mah kha a du i a rak lutmi hi a rak i ṭhialmi convert simi han tam ngai. Cun thawngpang ṭha ṭha thiam chimmi cu CDF vialte zong cu atu ralram ah frontline ah atu Matupi te hna zong ah cun khi Kalaymyo i KKG CDF Zoland cun Ngawn ti bantuk mu Tonzang ti bantuk CDF Tonzang CDF Ngawn ti bantuk an ra colh. Kha pawl vialte khi kan ruah tikah aho paoh kha anmah pengtlang ca defense ca sawsawh lawng kha si loin khi Lautu Mara CDF pawl zong kha khi Zophei te pawl zong kha Tonzang ah ral an tu kha si ti bantuk khi kha si. I kan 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 miphun hi kan Chinram hi atu kan ralkap nih defense a tuah khawh lai maw ti cu tuah kho tuk lai ti zakhat zakhat ka zum ka zum tuk hna. Zeicahtiah keimah saupi um ṭimi ka si. Cun ralkap kong zong hi ṭha tein analysis tuahmi ka ti, study tuahmi ka si tikah ralkap moral a biapi ning, cun an meithal tawnghtham ning, an cawlcangh ning kan vun ruah tikah cun atu ah atu tluk in ralbawi ṭha kan ngei bal lo. Kan ralbawi hi ralbawi ṭha tuk kan ngei. Ralkap cu ralbawi ṭha hi a biapi tuk. Ralbawi pakhat hi atu Sun Tzu nih ca a ṭial ko cu ralbawi ṭha pakhat le hi vei hi aa tluk ti khi si mu. Ralbawi ṭhalo zakhat hi aa tluk ti si. Si si. Si. Ralbawi ṭha cu Chindeih nih a hruaimi hna cu uico te hmanh nih Chindeih raltuk in an tuk ve ti sele ralbawi ṭhat lo ahcun uico nih hruaimi Chikkhat te mu, ika hin vei pakhat te um. Kennedy tlang hi PDF Zoland sinah a pek a tim maw kan hal piak tuah. CNF atu i Chin Chinland ralkap an um ko. CDF ngawn cu an dirh cang maw? Ati. A CDF ngawn in a si rih lo. Atu i vei chungah hin an rak um. I atu CNDF zong ah hin ngawn hi an tam ngai. I Falam peng chungah hin ngawn hi a tam bikmi an si. Tampi atu kan sinah hin a rak lutmi an um. Cun atu ve ah anmah CNDF zong cu um cun um ṭhiam. Tampi kan sinah an um. Ngawn CDF ti cun an ti rih lo. Hi kan ca pakhat te ka hmuh. Si si. Ngawn pawl an i tel ka timi khi si CDF ngawn si loin. Cun CDF ah Tonzang cu an dir cang. Mah cun Khanpat KKG lawng khi si loin Khanpat zong khi CDF taktak tein um cu. Anmah zong ral tuk an i thawh dih. An i thawh ve. Cun ve zong kha Taingen zong kha Kawl ralkap nih an lak ṭhan ti an thei i an lak kho rih lo. Hi kan i cuh lio si. An lak kho lai ti kan zum lo. Mipi lei biahalnak zong cu van um pah natein kan biaruahnak kha kan biahalnak kha van tam pah ve le van sau pah ve le pumpak atu CB kong kan i van ruah lio si natein ai pehtlai ko tiah ka ruah. Nangmah pumpak kong tu kan van hal tuah lai pakhat in bia ka theihmi um le mah cucu Pu Daniel Sakhong hi ICNC in CC chuah an i timh lio ah hin Pu Daniel Sakhong nih hin cun a duh lo ti bantuk kha bia ka theihmi a um le mah cucu a si maw si lo dah hika hin van chim awk hna ṭha hnga maw? Zei na duh lomi si ahcun zei ruangah dah na rak duh lo timi kha atu bantukin thil a cang hnga dingmi hna hi a cang sual la tiah na rak phan ruangah maw na duh lo? Zei ruangah dah na duh lo timi te kha chim awk a ṭha hnga maw? Ka thei lo. CNF Central Committee meeting si mu. I wa zeitin a vun chuak hnga ka thei lo. Sinain CNF Central Committee kan rak tuah lio ah hin ICNCC hin kan chuak lai timi kha chuah maw ṭha lai chuah lo timi kha rak um. I mah lio ah khan kan chuak lai lo. Khi zeicah cun an rak chawnh hna tikah hin khi atu NLD MP pawl khan um tikah anmah central kuttang lawng te khin zei poh kalpi khi an duh. I tahchunhnak ah Chinland government kan ser lai ti man in ramleng pawl atu nanmah kanmah pawl le kan pastor pawl upa vialte hi ruahnak zong a pe kho ding khi capacity ṭha taktak a ngeimi pawl hi i tel hna seh ti kha kan rak chim i MP cheukhat fuinak cheu cu NLD MP lawng te an si mu. Mah pawl nih hin ramleng mi an si. Upadi nih khun a pioh hna lo an ti. Upadi nih khun a pioh hna lo an ti. Uzei upadi dah kan ti tikah 2008 2008 constitution kan duh lo caah kan doh cu kan hlawt cu i tel hna kan ti. Kha bantuk deadlock te khi um kan ruahnak ah khat lo. Asinain kha bantuk kha ruangah khan kan thil hi zeihmanh kal kho lo i kan party sinak vialte le MP sinak vialte kal tak in kan miphun sinak lawng in Chinland Council kan ser lai ti kha si. I mah kha a kal khawh lo tikah khin kan chuahnak kha si. I kan chuak lai tikah kan chuak lai chuak lai lo timi khan atu na chim bantukin na vun ka hal caah si. Mah kha cu a hmaanmi si ko. I ka rak duh lo voi thum tiang ka dir. I kan chuak lai lo. Hi kan sizung rih hna lai, kan ton rih hna lai. MP pawl hi kan unau an si. CJDC pawl MP pawl ṭha te kan ton hna lai, ṭha deuh in kan kal kho lai ti khi ka rak ruah caah khan ka rak duh lomi khi si. I asinain zeiti zong ah democracy in kan ram phun ram kan kal tikah mi tampi nih chuak kha duh si caah khan keimah zong cu an ruahmi ah khan kan ha tla ṭha thiam mi atu zong tla ve ṭha I mah kha Vote ka hal caah keimah pumpak kong si a duh cu ka rak duh lo. Vote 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 50 40 man si lo keimah la pahnih hrawng lawng kha kan si lo pahnih hrawng maw pathum hrawng maw ma kha rak duh lomi kan si. Oh. Bia kha za ko selo. Se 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 se. ICNCC kha khi rak tuah rih u selaw khi sau deuh i i chawt rih ti khi cu ka rak duh. A man ko ma kha cu. Se se. Pumpak personal an bia kan van ruah lio ah pumpak kong zong he van hal pah van tenh pah kha ṭha le maw tlawmpal te bia theihmi kha. Se se ṭha ṭha ṭha. Ilo ilo. Cuti si ahcun si a donghnak ah kal ko usih law nihin ni kan dirhmun hi zoh lengmang tikah a cheukhat nih cun vei i thianh le law ding timi zong an um. A cheukhat nih cun i ṭha tein i ton bia i ruah ṭhan ah a ṭha ko tiah a ruatmi zong cu um a si i ral le ral bantukin Chin miphun kan si tikah ai ṭhen thiam ding kan si lo ti ko usih law atu bantukin i doh a si tikah hin zeitindah kan lam ah an kan kham komi cu doh a hau ko tiin kan ral tei hlan tiang tihin kal maw a ṭhat ko la a herh ko la asiloah kan bungyantu a simi ralkap he hmanh hin a donghnak tak ah khin cun peace in peace talk in khin kal lengmang kha a si i atu i ka hmuh ning ahcun atu ralhrang kan dohmi zong hi a donghnak ahcun hriamnam si loin cabuai cungah pakhat khat nih maw a sungkhan tabaw deuh in maw peace talk phunphai in bia he a tlu te ko lai ti khi ka ruah ve ning khi si le mu. Cucaah cun kanmah le kanmah karlak zong ah hin teh zeitindah na hmuh ning a si? Peace in kan daihter a hau ko. Pakhat le pakhat kan i remter a hau ko tiin maw na hmuh deuh? Kan pah chih ah kan pah chih hau ko tiin dah na hmuh deuh timi te kha donghnak kan van hal duh. Keimah pumpak lawng si loin CNF kan hruaitu kan Pu Zing Cung siah cun kan Pu Thla Hei, kan Pu Dr. Sui Khar te pawl an siah kan Pu Thawng Za Lian siah kan zapi tein kan policy hrim ah unau rual rualrem te um cu a duh pengmi kan si. Cu CNF kan policy innka kan ong peng ko. I atu bantukin a chuahmi zong hi tuan deuh ka chimmi kha anmah brotherhood lawng hi si loin brotherhood a support mi ramleng lei i mifim aa timi mi pawl hi an lungthin a thian hau. A cheukhat cu pastor pipi zong biachim an i sum lo i i a si kho lo ding te hna khi an vun chim. Cun khi lungmai ska khi pastor pastor pawl nih an chim cu. I kha bantuk phun vialte zong kha khi an i sum cio kan i sum cio hau. Va chim te hna hi ngai te cun kan chim hnu cu va dih ko i zeitluk in dah kan chim mi ah hin effect a va tuah timi khi tuak lo in biachim hi a tam ngai. I a donghnak ah chim ka duhmi cu tu tuanbia, Kawl tuanbia example ṭha ngai si ko tin ka ruah. I Solomon Anortha siangpahrang fapa Solomon kha a unau taktak amah kham ding le amah dawt ding ah a rami Ciansita sinah kal loin Ciansita nih ṭha tein a sawm zongah duh loin a ral a simi Ngaramai kai sinah aa va fon tikah a donghnak ah amah caah harnak tong. Hi kha tuanbia kha Brotherhood le support ṭha pawl zong nih ṭha tein rak ruat u law hi kannih cu nginchia duh pekmi kan si timi kha keimah pumpak zong si ah CNF kan hruaitu pawl hi nei te um timi lawng te ka si. Kan policy zong si nginchia cu kan duh peng ko timi te kha a donghnak ah vun chim ka duh. Ka lawm. Siseh, ka lawm ve. Ang kan zohtu nan dihlak cungah kan i lawm. Ka hmun in ti kha van chim ka duh. I tuzan kan biaruahnak hi khattalei khattalei i elchonak siloin zeidah kan ram thil a cangmi cungah hin zei hi dah bia dik deuh bia hmaan deuh si hna timi kha theih duh ah khan biaruahnak kan van tuahmi a si i atu hika hin Pu Daniel Sakhong nih a van chim bantukin khan anih hi ramchung um zong a si lo cun spokesperson zong a si lo a si natein atu lio boruak a si ruangah dangdang zong nih biaruahnak an nei ko natein mah hihi biaruah ah a caan lio te si rua ka ti caah khan tu bantukin bia kan van ruahmi a si i an kan zohtu zong nan ṭhahnem nan cungah kai lawm cun atu bantuk tein a caan lio te ah hin hi Pu De nih na caan na ka van pek caah hin kai lawm. Na bia ka kan mi cu atu lio he CNA CNF kan pa le pawl he mipi nih an theih lomi pakhat cu sawm khawh an si ti sawm khawh an si lo tu he kan sawm pah tawn ko hna. Karlak te ah a zici mi appoint a um ka ti nak zawn ah khan cun ka sawm pah tawn ko hna nain ka sawm kho hna lo. A ruang cu policy thar an nei tiin ka theih. Vaurawng le Chinlung media lawng ah chim ding ti bantuk maw? Le cu ruangah cun hi bantuk ahhin ram pakhat hruaitu dirhmun an si le an democracy mindset he an kauh deuh a hau ti zong ka ruat pah. Atu kan chim hna kan CB pawl cu a dangdang lei zong ah khan an chim an i open le maw cucaah cun ka cucaah cun ka van chim duhmi cu a dangdang lei kap deuh pawl kan unau pawl zong zeitin an khuaruah ning si timi khi biaruahnak tete zong ka van neih pah hna tikah kanmah lei kap i Chinland Council lei kap i upa pawl kan ralkap pawl he bia ka ruah duh hna zongah khan biaruah awk an ṭha lo. Kha bantuk a si tikah khan kap khat lei lawng bia a ruah hna ti bantuk in khan thazaang a pek hna ti bantuk zong in khan mipi lei nih khin a ka rak ruatmi khan rak um pah ve. Kha bantuk dirhmun kha a si mah te cu tlawmpal te van chim ka duh. Cu lio caan ah hika hin Pu De hi cu vei hawikom bantuk kan si le CNF si ko nain a caannak van pek cah khan kai lawm. Hi bantuk a karlak te ah a caan a biapi a biapi rua tiah ka van ruahmi te ah hin cun hawidang ka sawm khawh lo hmanh ah nangmah tal cu thlakhat voikhat hrawnghrang tal cu discussion kan van tuah pah lengmang la le timi kha Elo elo. kan chimh cia dik duhmi a si. Ka lawm. Kan zohtu nan cungah kan i lawm. Atu hi nazi pakhat pahnih dengmang a si i bia nan halnak te zong a um len natein hika hin biahalnak tete kha a van sau pah ruangah khan kan van halpiak thiam hna lomi cungah ruah zia nan ka van thiamnak lai ka hmun in hin kan van nawl hna. An kan zohtu siseh ka han caan an kan petu nan cungah kan i lawm tiin tuzan kan biaruahnak kan bia kan van donghter rih lai. Sile mangṭha tuk ne u. Se bye.